Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10 por ciento cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right. Den clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daisuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Eh eh, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Jonan ban come un rato, ban come dushi, mi kier recorda bo ariba Red Fish, ora bon cu Red Fish ta habri tur dia cu excepcion di djaluna, djaluna nan no ta habri, pero den otro dianan bo ta bay fo'i merdia caba bin saboria un bon cuminda, un sopi di pisca, un calco crioyo, filet di pisca, mochi di jampou, tur ta warda bo aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Na Aroneis bo ta haya bo kuminda pa solamente djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda den bo man pa bo bai kuné i saboriá na trabou, na kas, den bo outo, unda ku ta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, den kombo òf su so. Wendy's tin drive-thru i restorant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Caminda bo ta haya un tremendo fried rice. Pasa un rato saborea bo cuminda, cora bon cu tur djamars nan ta cera y e resto dianan nan ta habri te cu nuebor di anochi pa sirbi bo cuminda pa take away of tambe pa bo come den nan dining room. 582 49 50 y bo por yama pidi bo cuminda y pasa busque na nan take away. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, dos ocho sero, diesinco diesinco ta e nomber di telefon di The Grand Fish. Pasa bishita nan, Kòrda bon, nan ta habrí tambe i djamars nan ta será. Tur djamars nan ta será. Dos ochenta diesinco diesinco ta e number di telefon i nan tin special tambe pa asina abo escohé un dje cumindanan cu nan tin na prijs special tur merdia. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esta dushi ta ora bo ta come bo Subway, bo wrap, bo sop of tambe bo salada di Subway. Prepara bo dilanti. Tur Subway ta habri y akinan bo dilanti ta prepara tur cos pa bo saboria. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata ta habri na Spaans Lagoon. Einan bo ta haya bo kuminda sabroso i tucha mars nan ta será. Nan ta habrí tur otro dia for di seis sor djatardi en adelante pa bo pasa buska bo kuminda òf sinta kome riba e pir den un ambiente dushi. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Tene cuenta cu bo por cumpra bo Instacash na bo rebendedor preferi, bo por hunga bo Multi-X ariba bo wega di Big Four, Lucky Three of wega di Catochi y multiplica bo premionan. Tambe nan tin e Loto di dia y tambe nan tin e Mini Mega Plus tur djamars, tur djabierna, Loto di dia tur dia y Loto cinco tur djaranson, tur djasabra. Gana hopi placa cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo ke print shirt, bin seka nos pasobra nos tin tur size di shirt, tur kolor di shirt, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo ke. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Meskos mi ke rakorda bo ariba Eden Garden Coffee House ku ta habrí Pa sirbi e pueblo di Aruba foi trempan un desayuno, shete ora y mei caba ora cu nan habri, y un tremendo koffie. Tambe Eden Garden Coffee House ta corda bo cu merdia nan tin lunch, cuminda hopi dushi mes pa bo pasa come merdia na Eden Garden. Y nan ta habri te cu seis or pa bo pasa bebe un te, un koffie, topa cu hendenan, come un pida bolo, tur esey bo por logra na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Ta keda na Sero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel bishita Hardcore. Nan tin personal pa atendé ku bo i hopi ekiponan pa bo train bo brasa, bo pia, hasi cardio, etc. Bira miembro awe di Hardcore ku ta na Sero Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip i nan ta habrí nuebor te ku Un or di merdia mas o menos, p'asina abo pasa buska loke bo mester djasabra di nuebor te ku kuator nan ta habrí. Bo ke tent bo glas di outo, tent glas di ofisina, traha un afsprak. Manda bo WhatsApp na shete 37 39 39 òf tambe shete tres un ocho un nuebe ocho. Tene kuenta tambe ku nan tin na Sha Wilson Moore deskuento pa nos grandinan, adultonan mayor. Nos ta bende bo seat cover tambe na Sha Wheels and More. Bingo Aruba tur djadumingo tin bingo y e hendenan ta contento cu djadumingo nan tin algo di haci den un ambiente familiar hungando bingo y ganando placa. Esey ta cu Bingo Aruba. Cu ora nan tin hasta dies bola di suerte cu ta wordo saca prome cu bingo I si den bo streep ku bo gana tin un dje bolanan ei, bo ta gana extra plaka tambe pa kada bola ku bo tin. Esei ta Bingo Aruba. Kumpra bo Bingo Aruba, Setco Boulevard, Setco Esoville i tambe Setco den Kaya Grandi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi tapa kòrá. Pueblo ta gust'é, turista ta sabori'é i tur hende ta kontentu kuné. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, saboriá di bo na kualke momento di dia. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu, unda ku bo yega, den supermerkado, Kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. I e kumindanan pa bo maskota ta di Purina. Purina! Bo maskota kontento. Ku su e kumindanan di Purina ta yen di vitamina i energia, tanto pa e kachó komo tambe pa e pushi. Buska di bo den tur supermerkado. Lucho Towing ta takel bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar Ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Sinku ocho tres, dieskuater, diesinku ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, prevení diabetes. Tur e tèstnan aki ta importante. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino ku nos grandinan I tambe turista ta gusta bishitá pa hunga nan wega di mesa i wega di jackpot i gana plaka. Mounan ta warda bo te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Kòrda riba e trùk tambe di Molen. Pasa for di dies or kaba, nan tin bo sandwich, bo basket, bo wrap, bo sòpi. Tur ta warda bo aya na Molen, e trùk dilanti di Molen, den parke lot. Food Fair di Birkenstock. Ta habrí nèt schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pa abo pasa i buska bo sandalia, bo slòf, bo sapato, tur esaki. konfortabel pa bo pia. Nos ta midi bo pia i bende bo e slof, e sandalia, e sapato adekuá. Kòrda riba Backstage Salon ku ta hasi e manicure i pedicure pa kuida bo pia manera mester ta. Aruba tambe mi kier a kòrda bo tambe ku mi kier a kòrda bo e mesora ariba La Moderna. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Anto na La Moderna bo por haya bo paña y hasta awor aki nan tin descuento di 20% di 20% ariba tur paña di cama, tur cortina, tur tapijt. Ke men probecha pa e 20% aki. Hasi bo cas luci cu pañanan di chipi chipi. Caminda Benchi Pik tey cla cu su personal pa atende bo manera mester ta. Do It Center y Super Do It Center ta warda riba bo pa tur material di instalacion di coriente, tur loke ta material pa carpinteria, tambe pego, cement, nos ta bende betonmolen, nos ta bende power tool, nos ta bende tur schroef, tur clabo. Pasa cerca nos ta cualke un di e Do It Centernan. Anto Super Do It Center cu ta na Shaba ta warda bo tambe cu un supermercado cu Stiwa di comestibles, stiwa di fruta, berdura, yoghurt, carni, beleg, pan, tur esaki nos tin pa bo. Pasa bishita nos un rato y sali contento ora bo sali for e Do It Center. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta sinti bo mes bo so. Wèl, bo no ta bo so. Bo ta yama un 25 i mesora nan ta kla pa atendé ku bo i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan pa bo tambe partisipá den komunidat. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta keda nèt dilanti Top Car. Bo pasa bishitá nos, bo ta haya tur loke bo mester pa bo bar i restaurant i pa bo kas, tur tipo di glas, Pa sirbi tur tipo di bebida, tur tipo di tayó, pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di weya, pa sirbi pa kushiná tur tipo di kuminda. Tambe bo subi bai ariba, n'e piso ariba, bo ta haya un kantidat di muebles masha bon mes. Mueblesnan ku abo lo ta kontentu di kumpr'é i pon'é na bo kas, sea pa bo sèti sala, sèti komedó, kama, Kashi pa kushina. E tambe nos por arma ful un kushina pa bo. Nos por traha un bar di quartz stone, marmer of granit. Manera bo ta mir'é bunito asina aki. Ke men bin serka nos, tuma kontakto ku nos libremente aya na Wing Tun Home Center i probechá di nos layaway plan ku no tin interes ariba djele. E prijs ei, esei ta e prijs ku bo ta paga. Tambe Aruba, Cool Squad ku ta na San Nicolas, Ta bende bo un airco. Tur hende contento. Nan tin un special den luna di mei. Bo tin cu probecha pa busca loke ta bo airco, Comfort Start, Bryant, tur esey ta airconan di calidad cu nos tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bin cumpra bo airco, bin cumpra loke bo mester pa service e airco, nos tine pa bo na Weg Cerro Preto. Auntie Ann Ta na Alhambra. Bo ke kome dushi, bo ke kome un pretzel, bo ke kome sticks, awel e ora ei mi ta invita bo pa bo pasa un rato na Auntie Ann. Auntie Ann Alhambra, anto bin kome bo pretzel, bin kome bo sticks i lemonade masha dushi mes ku tambe nan tin pa bo na Alhambra. Bai buska di bo, kumpra un paki sticks, hay un gratis. Candle oil, e mihó azete bòtel kòrá, e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, candle oil. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Tambe mi kier a bisa bo ku Big Wheel Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Numbernan di katochi di dos, tres, kuater sifra i ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery. Kumpra bo premionan, kumpra bo katochi i gana i kobra bon ku Big Lottery. Ecotec ta e kompania ku ta zòrg pa bo pikiment di sushi. Nan ta pone baki grandi pa bo, bo ta yen'é ku sushi, yen'é ku material di konstrukshon. Tambe na bo negoshi, bakinan residensial nos tin pa bo. Nos tin tambe bakinan komersial i residensial, un mas grandi ku otro. Tuma kontakto ku nos i laga nos handle e sushi pa bo sin problema. Taco Bell, Taco Bell ta habrí na Noord, riba Sasaki, patras di Korte na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz. Tres di nan ku drive-thru i restaurant. Bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, tur ta warda bo aya na Taco Bell. Grandi y chikito ta gusta Taco Bell. E fast food mas dushi, esun di mas barata na Aruba ta Taco Bell. All to Car ta bende bo autonan electrico, autonan di coriente. Esey ta All to Car. All to Car ta warda ariba abo pa asina bin test drive bo auto, sea bo pick-up Ya, bao, double cab, hopi gusta. Y tambe nos tin pa bo e vannan di carga y pasahero electrico si bo ke, automatic, pa asina bo travel, bo move riba caya. Bin test drive bo auto aya na All to Car. Y nos meta seri deal pa bo via bo banco di preferencia. Dolce Express ta caminda cu abo mes por crea bo mesun pasta. Bin seca nos. Nos ta situa na Palm Beach. Eynan nos ta situa y nos ta warda riba abo pa abo bin seca nos pariba di local store, bin come dushi, bin saboria e pasta Y tambe nos tin pene, nos tin e fettuccini, nos tin e linguini, tur ta warda ariba abo. Yama nos awe, di diesunor y mei di mainta nos ta habri te cu atardi, anochi, diesunor. Sinku seis seis, 35, 85, bo tin gana come pasta, scucha Enfoke, yama, pidi bo pasta, pasa busk'e, come den auto mes trankil, scuchando bo noticia. Campeon Self Service tambe ta warda bo, tur dia, corda bon, nan tin pargo pa bo. Pargo, piská kòrá, kòrtá na mochi. Esei bo ta haya na Kampion. Tambe na Kampion bo ta haya djampou. Djampou, sí, djampou kòrtá na mochi, sabroso. Na Kampion bo ta haya mulato, mulato tambe, mulato, djampou, sí, anto tambe bo ta haya bo mulato kòrtá na mochi, bo ta haya bo dorau mahi-mahi, Bo ta haya bo picuda, bo ta haya tuna, mochi di tuna, masha dushi mes. Tur esey bo ta haya na Campeon Self Service. Bay busca di bo, nan ta warda riba bo. Y e siboyo pica tempera, bo ta haya banana pa bo hasa, bo saboria ki pisca, pan dushi, Crioyo hòrda na kas den fòrno. Nan tin pa bo tambe e drigidèk. Mainta bo ta yega stoma bashí, pasobra nan tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg. Pa bebe nan tin juice, malta, refresco, iced tea. Pasa bo tin ku pasa. Di shete ora i mei te ku tres ora di atardi nan ta warda bo na Kampion ku e piská fresko pa e pueblo di Aruba. Aruba felis merdia! Ya caba nos a ranca sali un rato pasa cu e diferente informacionnan pa e comunidad di Aruba dor cu nos ta poco preta Dia ta pisá awe for di mainta kaba te awor aki bo mes sa nos tin ku pusha e kona mas ku por pasobra nos ranka sali aki ta tes ku Dios ke te ora ku nos kaba i p'esei mientras ku nos ta bezig nos ta mandando e propagandanan pasobra esei tambe ta importante gusto laga e propaganda ta importante den nos notisiero pasobra e klientenan ta kere den nos notisiero meskos ku boso komo oyente ta kere den nos notisiero. Shornan ban come un rato, ban Red Fish, ban come dushi, ban come un bon pisca na Red Fish aya na Orange Plaza. Nan ta warda bo awor aki. Nan number di telefon ta dos ocho sero, 66, 66. Bai come dushi na Red Fish te cu dies or di anochi. Aroneis Food Express den Lifen tin cumindanan cu ta cuminsa na diesun cincuenta saca bo dilanti. Eynan bo ta haye den Calle Betico Cruz den Lifen. Mane bo ta mira aki nan ta saque pa bo, pone den bo tayo pa bo bai cune. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasa y awor aki bo ta haya Un special. Nan tin e special di luna awor aki, e spicy nuggets, e spicy nugs. Anto dies pida pa diesdos florin. Spicy nugs, un kon nobo. Dies pida pa diesdos florin na Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa bishita nos un rato. Nos t'ei pa sirbi bo awor aki na Kowloon, 582 49 50. Hasi bo pedido, nos ta prepara e kuminda, bo ta pasa busk'é. A bin den nos dining room libremente bin come dushi na Kowloon awor aki y weekend tambe. The Grand Fish. Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Einan e ta keda y nan ta warda bo ora aki pa bo bin come bo special. Nan tin diferente tipo di special. Bo ta haya bo sopi, bo ta kisa riba algun di e specialnan cu nan tin available p'e comunidad di Aruba aya na The Grand Fish Seafood Restaurant. Tambe Subway Eat Fresh Eat Healthy. Saborea bo sop, saborea bo salada, saborea bo wrap di Subway prepara bo dilanti Eat Fresh Eat Healthy. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan Arubiano net pa nort di e retonda di Ponton. Marina Pirata, seis or djatardi ta habri awe y ta warda riba bo pa bo bin come dushi y wak e baha di solo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia ta on y loto di dia awe ta 60,000 florin, 60,000 florin. Loto sinku, 100,000 leldo pa mañan. Mini Mega Plus, 775,000 florin pa awe. Busca bo loto, cumpra bo Big Four, cumpra bo Lucky Three, Kumpra bo wega di katochi, hunga bo multi extra riba dje, multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tambe kòrda riba e Instacash. Bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i si bo gana, bo por bo gana mesora. E mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda te ku anochi pa sorteo. Aruba su loteria. Aruba tambe mi ker a bisa bo ku Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo tin un grupo, bo tin un evento etc. Bo ke pa tur hende tin nan shirt nan meskos y bon geprint ku algo nice, awel Marichi Printing tin tur kolor, tur size y e kantidat ku bo ke. Esei ta Marichi Printing y ta print loke ku bo ke tambe. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Pasa bishita nos un rato. Nos ta warda bo na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat pa bo bin lunch. Bin lunch awor aki na Eden Garden. Bin seka nos, nos ta kla pa presenta bo bon kuminda riba mesa awo merdia. I mainta desayuno, kofi i dushi kos. I tambe bin pida bolo. Bo por drop. Den ora djatardi tambe, bebe un kofi, bebe un te, komo bida bolo, topa ku hendenan, kòmbersá, tur esei na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá pa bo bin hasi ehersisio na Hardcore. Bin bishitá Hardcore, nos ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco ku ekiponan pa bo hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, nan ta warda bo tambe pa asina abo. Busca bo busca bo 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 seat cover pa bo auto, tambe pa e tint glass di auto traha afspraak 737 39 39 ta e numero di telefon of tambe 7 31 8198. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo y esey ta cu Bingo Aruba den un ambiente familiar. E cumpra bo ticket awo di Bingo Aruba pa bo gana placa. I tin dies bola di suerte tambe promé ke wega i si un dje bola nei sali ora bo gana bo ta na mas plaka. Esei ta Bingo Aruba. Setco Boulevard, Setco Esoville i tambe Setco den Kaya Grandi bo ta haya bo ticket di bingo. Serbes Balashi, Aruba su serbes, serbes nashonal, tapa kòrá. Saborié wikènt aki sabroso. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria Mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, kuminda di kachó, kuminda di pushi. E mihó, yen di energia i vitamina, esei ta Purina. Lucho Towing ta tackle bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter, 593, 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Hasi bo tèstnan di sanger na Laboratorio Familiar, 583, 14, 15, ta e number di telefon. Wind Creek. Crece Lisi por Casino, e casino cu adultonan y turistanan ta bishita y gana placa. Pasa abo tambe. Hunga bo pasa ratonan dushi na Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Molen tambe ta ei pa bo. Kòrda bon cu Molen tin ambiente. Molen te cu tres or di marduga den siman te cu sinku or seis or den fin di siman. Nan ta warda riba abo pa asina bo disfruta ratonan hopi hopi dushi aya na Molen. Food Fit y Birkenstock tambe ta ei pa bo. Kòrda ku nan ta bende bo e slòf, e sandalia konfortabel pa bo pia, e backstage salon ku tei pa bo manicure i pa bo pedicure. Ya. E La Moderna ta pa kusi pueblo. Nan tin paña pa henter famia aya na La Moderna. Pasa i bisti saka chipi chipi. Chipi chipi tene. Buska bo guayabera, bo shimis, bo karson nechi, tambe bo sapato, bo flus. I tambe nos tin awor aki 20% ariba loke ta paña di kama, tapijt, kortina. Bin buska bo deskuento aya na La Moderna, kaminda Chipi Chipi tine. Benchi Piki su koleganan ta kla pa tende bo. Do It Center y Super Do It Center. Nan ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur material pa instalacion di coriente, material di construccion, verf, kwashi, power tools, schroef, yega cerca nos. Y na Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Carni, fruta, berdura, beleg, pan. Yega cerca nos, nos ta warda bo na Super Do It Center na Shaba. Un bintisinco e number pa adultonan mayor. Bo no ta bo so como adulto mayor. Yama un bintisinco, combersa cu nan un rato y nan ta bisa bo tambe unda tin actividad pa nos grandinan. Wington Home Center ta e lugar perfecto pa bo tin tur loke bo mester pa bo cushina na cas y tambe pa bo bar y restaurant. Tur tipo di glas, Tur tipo di tayo, tur tipo di weya nos tine aya na Wing Tun Home Center cu ta warda ariba bo. Yega, nos ta warda bo na Wing Tun Home Center. Y tambe muebles nos tin na cantidad. Pa bo cas, nos por arma un cushina pa bo, nos por traha bar di quartzstone, marmer of granit. Nos tin layaway plan tambe y e prijs cu bo ta mira, esey ta e prijs tambe cu nos tin pa bo. Y e no tin interes riba dje ora bo ta bay ariba layaway plan. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco pa bo, kòrda bon ku nan tin nan special awor aki riba e airconan, bai probechá, buska di bo na Cool Squad na San Nicolas, 568 9593 ta e number di telefon di Cool Squad. Auntie Ann ta kontinuá ku su special, kumpra un steaks haña un gratis, esei ta Auntie Ann ku su special den luna di di mei. I tambe kòrda riba e pretzelnan di pepperoni, di cinnamon i tambe di di jalapeño, di hotdog, di cheese. Tur esaki nos tin pa bo na Auntie Ann na na Alhambra. Candle oil mihó azeta, butter kòrá, taba preto. Den tur supermerkado bo ta haye. I tambe kòrda riba Big Wheel Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ecotec tambe t'ei pa bo. Taco Bell tambe. Ta warda bo ku su soft taco, hard taco sabroso. All to car tin autonan electrico, Dolce Express tin bo pasta pa bo, bo mes por traha bo mes un pasta na Dolce Express. Sinku seis seis, 35 85 y Campeon Self Service tin bo pisca, bay busca di bo awoki na Campeon Self Service. Laga nos ranca sali cu informacion. Shona, mi keda corda bo cu awe nos tin like and share. Cuminsa like and share awe. Pasobra mira kico nos tin pa bo awe. Nos tin saconan di Cheetos. Nos tin Calypso, caha di Calypso sabroso refrescante pa bo saboria e fin di siman aki. Nos tin pa bo tambe Cheetos Puffs. Sabroso! Nos tin cupsnan di trempan cu binticuater ora. Nos tin ticketnan di Bingo Aruba, Bingo Aruba pa djadumingo. Nos tin ticketnan di Lotto, e Mini Mega Plus pa awe y tambe Lotto cinco pa mañan. Busca, busca bo Lotto awe, pero nos tin ticket akinan. Like and share, dos hende ta bay gana. Dos hende ta bay gana awe. Caha di Calypso, Cheetos, Cups di trempan cu binticuater ora, ticketnan di Bingo Aruba y tambe bo ta gana bo ticket di Lotto pa awe y mañan cu Mini Mega Plus y tambe Lotto cinco. Asina ta, like and share pasobra nos tin premio pa bo cu binticuater ora su Facebook page den Enfoke. Paskel con cos ta bo? Awe ta dia di. Awe ta dia. Awe ta dia. Ate bandera ahí no. Ah, que na pone bandera. Na pone bandera pa Lalo bida habri shot. Pero en todo caso, e e e Awe ta un dia historico, e himno mi ta warda, un dia historico di pa pais Aruba. Awe ta un dia cu despues di tanto lucha, tanto cu Henny Eman, cu Shon A. Eman, cu Juancho Irosquin, cu Betico Croes, cu Nel Oduber, Cu firmantenan. Henny Eman, cu Mito Croes, Efraim de Kort, tur e nòmbernan ku nos a skucha durante e trayektoria largu, tur esnan ku di un manera òf otro ta ko-outor òf a traha huntu pa nos logra yega na un status aparte. Pa nos ta bas den nos mesun kas. Pa nos tin un independensia di Antillas e tempu ei, pa nos ta pará riba nos mesun pianan. Awe nos tin ku mira tur di nan kara i bisa nan, Nos a entregá e pais bèk na Hulanda. E meun partidonan ku a lucha, e meun partidonan ku ta claim di ta tata òf padrastro di nos tata aparte, nan mes a entreg'é awe e sobrina di Betico Croes, e mesun prima di Glenbert Croes, A firma ku Hulanda pa entregá nos outonomia. Bo por bo por dun'é mil nòmber. Bo por buska mil èksküs. Bo por duna mil èksküs. Nos a entregá nos outonomia finansiero sigur, pero. Placa ta determina bo maneho. Paso den bo presupuesto bo ta determina bo maneho y presupuesto ta placa. Nan ta bisa habri bo boca papia unda bo placa ta. Hulanda finalmente despues cu tanto Evelyn Wever Croes a gaña nan a firma ke ta bay duna Rijkswet e no a cumpli despues el a trek terug el a bisa cu su partido a a a fluiten bek su partido no kier despues ke el a sali y laga Aruba cu dos cara bringa cu mundo enter pasobra Aruba mes por para riba su mes un pianan nos no mester Hulanda pa controla nos awe pais Aruba a entrega su autonomia financiero den man di gobierno di Hulanda con Awe nos a firma of nos a bai di akuerdo ku pasa CFT, ku ta un lei di LAFT, un landsverordening, awor ta bira un Rijkswet, ta bira un RAFT. Rijkswet Arubaans Financieel Toezicht. Esei ta pone ku CFT ta bai sigui kontrolá nos, pero nan no tin kuenta i rason mas pa duna na parlamento. Awor ku nan ta bai dun'é na Hulanda. Ke men Parlamento di Aruba awe oficialmente a perde su budgetrecht, awe oficialmente a perde su poder pa controla y supervisa gobierno di Aruba pa aspectonan financiero y pa y pa nos presupuesto. Desde awor bay dilanti Parlamento por aproba cuanto presupuesto ke ke. E ultimo palabra no ta na Edgar Vrolijk mas. E ultimo palabra hoki ta na Presidente di Conseho di Ministro di Reino Hulandes. Kesey ta necesario? Kisas. Kisas Aruba demostra cu nos no por maneha nos finanzas. Cu ni un relato anual nos por presenta. Si Xiomara Maduro awe tin algo contra, bo tin cu puntr'e, Señora bo tin un jaarrekening cla? Bo tin bo relato anual? Bo por manda mi cuanto placa Aruba gasta dos aña pasa? Dos gobernacion caba no? E no tin un jaarrekening. No dos aña, dos gobernacion. E ta laat cu su jaarrekening, e no ta presenta nan. Ke men dado momento nos por rabia, nos por zapatea, pero e berdad ta cu nos no por maneha finanzas. Y mi no ke critica akinan solamente partido mep, pasobra nan ta bisa bo, ah paso fe aña 86 pa awo nunca nos a tin un surplus, te awoki bo gobierno di mep. No paso mep a haci un tremendo trabou, no pasobra Xiomara ta tremendo ministro of Nilo Swan, paso Hulanda a bin pone ordo. P'esey nos a logra, si no nos no logra tampoco. Pero den pasado, un bia den historia, Nilo Swan ta tin un un surplus. No pasobra cu Nilo Swan ta bon minister, pasobra no sa nada di finansa, pasobra nos a bende Radisson Hotel. E tempo, nos a haya 200, no sa cuanto, meevaller pero grandi. Nos a haya hopi cen. Nan a haci fiesta den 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 Surfside Marina, mira ta ey. Si. Net den campaña. Y no ta pasobra tambe cu mep ta sabi. Pasobra mep ta sa mes cu gobierno di Aruba tin e plaki pa haya. Ta comerciantenan Rubiano a bay bisa Nelo di Ber, ey, Hulanda no por bay cu e plaki pasobra Aruba para garantia. Ke men, ese ta e unico biahe cu nos tin un surplus. Nunca mas niun gobernacion, pasobra Aruba di naturalesa ta gasta mas cu nos tin na entrada. Tur aña nos ta fia placa. Awor ki ta pa prome biaha nos a cuminsa tin surplus pa paga debe. Y nos ta riba e bon caminda, pero esey ta pasobra Hulanda ta cay aden. Pero gobierno di Aruba no tin jaarrekening. Gobierno no tin maneho. Asina bo duna nan un tiki sèn di mas, nan ta kuminsá biaha, gast'é, Malgast'é. buska outo karo pa kore, outo di 150 mil florin. Bo ta komprendé ke men anos a demostrá ku dado momento nos a yega na un krusada ku, klaro, politikamente pa mep esaki ta fatal. Ami no sa kon Evelyn Wever-Croes por bai Santa Cruz awe. Anto bo sa kiko ta pret? Ala wak loke mi manda bo mas rimpan e screenshot. E loke ta mas pret e tres na ki trae otro. Ta speed awe mainta gobierno Evelyn Wever Croes a pone riba Facebook. Sí. Breaking news! Acuerdo entre Aruba y Hulanda riba fiansa di Covid. Dios ta grandi. Señora por fabor, por fabor, no hinca Dios den bo coy politic. Dios cu politic no ta bay cu otro. Please, no hinca Dios den bo cosnan pasobra abo no ta un hende di Dios. Abo ta. Abo ta hende ka gaña mama di yu, yu. Den kas di Dios. Den kas di Dios. Di nan di porta di misa ba gaña un mama ku bo no bai kita su yu, bo bira bai minister kita su yu. Anto esun su tras ala bo ta bai mira e comentarionan. Den e comentario bo ta mira Renato van Putten ta bisa masha pabien Prome Ministro, masha pabien, un logro grandi. Ta mira Greta Geerman, masha pabien Evelyn, tremendo, Mario Cruz, un tremendo logro. Anto den e siguiente, den e siguiente ta bin e veneno mes. Den e siguiente bo ta bin haña Mika Winterdal, tambe ta ta bati man. Anto last but not least, Adi Thijssen. Adi Thijssen ta pone un man di di rezamento, sta pendiente p'e no, un man di rezamento y e ta pone un curason. E guy aki, Adi Thijssen. Anto ora mi mira e koni, mi so ta haña manera un malbeis. Pasobra eigenlijk despues di hopi aña politiek no mester sorprende mi mas. Y eigenlijk bo no mester worry cu politiek tampoco. Pasobra poli politico no ta politico. Pero speed. Net Adi. Adi cu Rocochon te dosnan cu a bay pasa un ley pa kita CFT, pa kita e poder di CFT. Ta danki na Adi Thijssen cu Rocochon awe tin raft. Danki, scucha ki mi ta bisa, danki na Juan Adi Thijssen y na Rocochon Awe Aruba tin un raft. Pasobra nan kier a bay nek Hulanda. Nan kier a, nan kier a pasa un ley di traicionero pa kita e poder di Hulanda. Imagina bo nan dos. Anto awe Adi ta pone curason pa bien. Di ke men Adi bo ta un payaso. Bo ta echt un payaso. Anto kon bo ke pa hende wak bo Adi Thijssen? Ta pa anto abo na Hulanda bo bai ku kasá ku tur ku pareha ku kiko. Na mesa sintá na fiesta. Bebe biña henter dia. Bo hasi nada na Hulanda. Bo posishon no tin balor. Niun hende ta wòri ku gèfmen. Abo ta manda bisa Evelyn papien. Bo di kuero di kara Adi Thijssen. Abo ku rokochon ta dos mester bai supermerkado buska un sako bruin tapa bo kabes kuné traha dos wowo den burako traha dos wowo boso kana pasobra boso ta un bèrgwensa pa politika. Danki na boso dos Aruba haña den problema ki awe ku Madre Patria. I danki na boso dos huntu ku Xiomara ku a mal maneha finansas publiko tur dos kartera awe Hulanda misa komo ke bis'é. Pasobra nan ta bai rabia kon mi bis'é. Pero awe Hulanda a pone nos finansa bou kuratela. Ke men desde awe Xiomara Maduro ofisialmente ta ministro di kultura, ministro di Deragai, ministro di San Juan. Pasobra di finansa e por bisa nada mas. Nilo Swan, mondje dicht, bo no tin nada di bisa mas. Poder a bai. Derek Werleman. Directeur di Financiën por bai raporta na Hulanda. Paso Xiomara por firma pa kasgeld, koffiegeld e por firma. Pero Mar Aruba na kosnan grandi, na akuerdonan, na fiansa grandi, des Den Haag. Esei a pasa awe. Un situashon ku mi no sa si ta malo pa Aruba atrobe. Mi no sa si ta malo pa Aruba. Pa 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 maneho finansiero. Pero pa politica, awe politiek Oranjestad a haña un sla hopi hopi duro. Awe e pen y e derecho di voto di nos politiconan a haña un sla, si bo puntra ami, ami ta kere ke ta un sla mortal. Bo puntra nan, mi no sa kiko nan ta bisa, pasobra Evelyn ta di di hubilo, ta e ta contento, pabien Aruba, Dios ta grandi. Ma ki otro bo ke bisa Aruba? Pero dikon bo no a aprobe di prome dia anto, señora? Loke bo ta, loke bo a aproba awe ta kobo por aproba? Fe aña binti binti, fe den prome ku binti binti pandemia nan a pidi bo pa nos pase pa un raft. Ba nenga, ba bai laga ròkò ku Adi paso Di i Andy, ta abo ta outor di e koki Mi ta paso. buskando un grabashon di Andy tambe. Si, paso Andy tambe tira un Porque na komo. parlamento nan hasi yei. Show. Awor nos a pasa, nos a bai busk'é pa nos pas'é Aruba pa Pa bo bo mira mira. payasada di Andy anto awe sin vaselin nan a gulié i tum'é. Asina el a bai. El a bai Anto no. para pone tambe, pues nan tin ku pint'é pa e e e nan ta hunga ku inteligensia di nan hendenan ku tin skol ku sa mihó. E ta hendenan so bos por E hende. hendenan bos por. Paso akinan no. Bosnan mester sa mainta. Ora boso bai anunsiá ku bosnan a dobla. Ta contento cu prensa Hulandes a usa meun palabra cu 24 ora a usa. Probablemente traduci nan traduci nos noticia. Bosnan a dobla finalmente pa Hulanda. Bo sa kico a pasa Speed? Van Huffelen a bis'é no. Tene ki ama bisa e koki di noticia fe siman pasa caba. Fe momento cu bo a haña sa ken ta e informador y formador di gobierno, e meneer ey cu a pone Juan David y Rosquin bira cora, mas cora ke ta caba, si tu no purunchi. E meneer ey cu a pone Juan David y Rosquin bira mas cora y tuma retiro, ta e meneer ey a papia cu Juan David. Dos palabra Den Haag, Juan David a tuma retiro como minister di Finansa fo'i Hulanda. No na Aruba, fo'i Hulanda el a manda e carta. El a manda un carta tuma su retiro como ministro. Despues di un aña apenas. Pasobra e guy aki tin asina hopi poder. Van Zwolle, he? Van Zwolle. E guy aki a bisa Juan David, bo no tin poder. Bo partido, ministerraad, no ta para bo tras. El a saca un carta mustra con Mike Eman a laga Juan David cay. Juan David casi cuminsa yora, tuma su retiro. E guy ey a forma e gobierno na Hulanda. Anto mi ta kere Van Huffelen a bisa Evelyn, Señora, ami ke por keda negosha cu bo bay bin pleita aki, skibi un cos den corant aki, contesta bo riba binticuatro ora aya. Pero señora, e guy nobo cu ta bin aki, cu por ta ta bira minister president, of si no ta bira staatssecretaris, of e no ta bira nada, pero e ta bira mescos Hendrik Croes, e ta maneha gobierno di patras, e guy aki ta bay manca Aruba. Anto pensando riba Van Zwol, Evelyn coy un pen, Ursel Arends con sa nada di politica, e ta firma bij het kruisje, en sa mi kico el a firma, pero e cu Xiomara cu Geoffrey nan tur a firma y Aruba haña te dia prome di mei binti binti sinku pa pasa e consensus Rijkswet den parlamento. Y bo ta corda con, bo ta corda con na prome instante Evelyn Wever Croes si el a bay di acuerdo for di day one nos ta haya interes na sero por ciento, bo ta corda no? Awor nos a nos a manca caba. Awor nos a manca. Pa capricho pueblo ta pagando awor aki 6.9%. Y si e firma e ora esaki lo bira sinku sinku punto un por siento. Y y si e Rijkswet drenta drenta na vigor e interes lo bira 3.4 por siento. Awor bo splica mi ta kiko tin di celebra? Splica mi kiko tin di celebra? Pasobra nan ke hunga duro, nan ke hunga tof, hunga ku inteligencia di hende bobo ku ta bai tras di mep. Tras di Evelyn, esaki ta hende, hendenan ku ta like bati man ta hende bobo, nan no sa miho. Nan ta di, ah, nan a bira un kos di Evelyn, ah, un gran logro, kiko, kiko, kiko. Nan ta bai comment, aha, pabien, ah, hopi bon, sigui traha pa Aruba. Traha pa su sako. Awe, awe, bo sa ki ta bon? Meskos ku bo a bai na Graaf Betico bia pasa bai bati na su Prome ku bo bai Hulanda. Prome ku bo bai Hulanda. Bo so a bai bati di kos, bo a subi avion bai, nos a gara bo den VIP na Kòrsou. Kòrsou. Bo bai skondi ora sa blase, bo a kore bai graba un video kon ku ta, purá purá kore manda. Awel, awor ki bo tin ku bai yama un konferensia prensa na na Graf Graf di di Betico. Betico. Bo bai na Santa Cruz. Eh, yama den Edmond mi tin Santana. microfoon pa bo. Juancho Werleman bin pone mic. Anto bo tin ku yama un persconferencia i bisa, Tio, ta kon bo tin me Motico, Mo Betico. Aha, Mo Betico. Mo Betico. Bo tin ku bai wak Gisette su wowo, Juni Cruz su wowo, Glenbert Cruz su wowo, Lalo Cruz su wowo, e kuater yun di Betico. Bo tin bai wak nan den nan wowo. Anto bisa nan. I nan despensa. Sorry. Lucha di bo tata. Bo tata a bai awa aki. A lucha. Mane Rudy Cruz defunto ta bisa derama sanger pa awe nos entrega autonomia di pais Aruba den man di Hulanda. Wilhelmus van Nassau. Einan nos a bai entreg'é anto bisa Hulanda nos no por. Nos rubiano no por maneha placa. Hulanda abo bin manehe pa nos. Abo bin dicidi pa nos si nos a traha Wativos Boulevard of nos a traha e e Willem Koning Willem Alexander Boulevard. Pues asina tin bira awo. Un tin autonomia ma. Ta danki Dios Nelo di Berra haña su avenida pasobra desde awo bay abou ta yunan di Willem Alexander bay avenida na Aruba. Pasobra nos a entrega autonomia rumannan. Dikon? Pasobra nos a mustra Hulanda ku nos no por. Anto nos a bai challenge Hulanda. Mi ta keda bisa bosnan, Adi Thijssen ku Rocco Chong. Rocco Chong ta un mucha, Adi Thijssen ku ta hurista, pero e sa na di lei, e gana un kaso, e gana un kaso en su bida. I Adi, Adi, awe ta dia, awe ta un dia ku bo tin ku bebe burachi pa. Tur dia bo ta bebe burachi, pero awe bo tin un motibu pa bebe burachi. Ègt? Bo sa, bo Kon, sa kon e bòter di biña bebe kompleto. Pa bo pasa riba e koki. So abo ta un hende ku muchu mihó ku kualke hende sa kiko a pasa awe. Pasobra abo ta un dje hendenan ku a sali for di kuna di bringamentu ku lucha, ku Sabaneta, Lucio ku mep. Thijssen, ku tur boso hendenan. Lucio, bo ta oké awe? Unda bo ta, Lucio? Bai pone riba Facebook si bo ta di akuerdo ku e lider di partido ku bo ta sostené awe A a entrega entrega autonomia. tur kos. Ku nos ku no tin minister di finansa mas na Aruba. Awor ki ta un ambtenaar na Den Haag ta bai disidí kiko kua unda Aruba ta gasta plaka, unda no. Unda ta bon pa gast'é i unda no. Awor ta bai disidí loke a pasa na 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 aeropuerto. Ora di buska kontratista, nan ta buska un kontratista rubiano. Ta bin un kontratista di balas Nedam di Hulanda. Ora di pinta aeropuerto, nan buska, nan ta buska ku e mami aki, nos amigo aki, architect den den bani medicina aki, meneer Cortico esei aki, nos amigo ta, dos yu muhe bunita ni. Ah, Profeet Kai. Kai Profeet. Nan ta buska Kai Profeet. Nan ta bai buska Hoovers, Ruman Nicole, ku e metro architect Hoovers ei. Nan ta bai busk'é. Nan ta bai buska Naco na Hulanda. Pasobra ta Hulanda ta manda. No rumannan, awe no ta un dia di selebrá. Awe e bandera di Hulanda ta poni akinan den studio. Esun di Aruba mester a bai I nos mester a half kita di stock. Aruba. Aruba ta half stock. I ta e himno di Hulanda ta zonando. Pasobra esei a pasa awe. Ami no sa si e politiconan ta consciente. No, no sabi, nan a firma un, nan a firma e contract, e protocol completo ainda cu Hulanda, nan a firma un pre, un pre acuerdo y nos a hete prome di mei otro aña, prome di mei binti binti sinku, nos a duna Aruba un aña pa keda cla cu un ley caminda parlamento di Aruba mester pasa un consensus rijkswet pa entregue y pa Den kaso ki mi a bisa ofisialis'é, hankr'é den un lei pa Hulanda por tin, Rijkswet. Awor rumannan, pa hopi malo ku mi ta zonando, importá ku mi ta pint'é, e no ta final pa nos pais. Si Kòrsou tin Rijkswet fe dies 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 kaba, Sint Maarten tambe tin Rijkswet, Islanan bes, Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta kai bou di Hulanda ku nan ta riba Rijkswet. Anos ta e ultimo. Pero nos ta e ultimo ku honor. Pasobra ku honor nos ta bisa ku nos ta e prome ku a sali for di Antillas tambe na aña diesnuebe ochenta i seis. Den un akuerdo ku Betico Croes ku hopi hende a sera den un akuerdo di mesa rondó na aña diesnuebe ochenta i tres, tres aña prome. I ta bin despues di hopi aña di lucha di diferente partido i di diferente politico. Bo puntra mep nan ta bisa bo Betico Croes a ta e a crea status aparte. No ta berdad ruman. Ala, Stop chapu ki chat. koi. Stop ki koi. Status aparte a a a existi prome ku Betico Croes a bira politico. Betico Croes a drenta lista di avp prome. Tur e mepistanan ta lubida Betico Croes tabata avpista prome. Einan el a kuminsá polítika riba lista di avp. Habia un kiebro, el a sali, el a asumí un partido, el a sigui ku e lucha di avp. Solamente ku avp ta ke status aparte i Betico Croes ta ke independensia. I el a hañ'é i despues ta Nel Oduber huntu ku Henny Eman Den un reunion na aña diesnuebe 93, si mi no ta ekiboká, a skrap e fecha di independensia ku tabata promé di yanüari diesnuebe 96. Dus nos aña Staats Aparte promé di yanüari diesnuebe 86 i den dies aña promé di yanüari 96 Aruba lo bira independiente meskos Sürnam. Lokura! De tempi Henny Eman ku Nelly Oduber a bai huntu. Dor ku nan a bai huntu, Hulanda skrape ku e deal ku nan ta bin Aruba i Nel ta baha su gobièrnu. E tempi ta ku Charo Kelly ku ku defuntu Benjis Bessy Gumi. Nel no a bah'é. El a wara kasi un aña, anto ora ku gobièrnu a kai òf gobièrnu ta kayendo òf net ta tin problema ku Charo, anto sapato bieu ku Charo bai bende outo i deu ei pa sinku florin. E ora el a yama Henny i bis'é, Ey, e deal ta on ainda? Henny di, E deal? E deal tabata bai gobièrnu mesora, no awo. A bai elekshon, mep a pèrdè. Anto esei ta loke Nel ta yama e traishon di avp ku mep. Pero awe nos, boso no mester bringa mas. Nel, awe bo tin ku sali fi bo kas na Nayostraat, bai Aburibari buska Henny, anto boso dos bai riba e kunuku di Henny i dal kap dos dos betri ròm. Pasobra boso dos tabata e dos prome ministronan ku a traha duro, bati kabes ku otro, pero Boso dos a skrap fecha di independensia pa garantisá e status apart di e pais aki. Boso dos a bai. Segun mi Mito Cruz tambe tabata van de partij. Tabata hopi. Un brain grandi den tur e negosiashon aki ku Hulanda. Defunto Mito Cruz. Awe tur kos a bai. Tur kos. Pero, Pero, pero nos ke pasa e payaso aki. No, e payaso ku nos tin ku pas'é pasobra, wak, esaki ta ora bo ta mira Evelyn pone disparate ariba su Facebook pa hunga ku inteligensia di hendenan. Hendenan ku ta like i hendenan ku ta comment positivo ta pasobra nan no sa mihó. Nan ta howon ga mei door ku e stroom. Nan ta howon bai ku e koriente. Asina. Pasobra nan no sa. Shona despensa mi. Abo ku ta comment ariba Evelyn su rotzooi ke ta pone ta echt un hende bobo. Mi tin ku bisa bo flat, bo ta un bobo. Bo ta bo bo no Bo sa por nada di otro. politik. Bo no sa nada di politik. Bo ta hom ku hisa un ko, ey danki sigui traha pa pais Aruba. Loke el a firma awe ta loke gay aki ta kritika aki. Mi ta pone bo bo mes kuch'é. Anto e ora bo ta bai bek Unpost bo bo comment ku bo a pone riba Evelyn su kos. Esaki ta mep ta papia, no ta Mep ta avp. papia. Skucha kiko mep ta papia. Politico shouro na palabra ki nan. Ex sospechoso. Ka mi Ex bis'é sospechoso, riba mi korte shen biama. hendenan ku nan di wowo riba nan pasobra nan ta pompa ku meter di koriente di Almar na Santa Cruz etc. A teki paba Aruba. Un scenario hopi dificil Kaminda gobernantenan den e kaso aki tin kisas ora, kisas e por bira siman òf lunas, pa tuma desishonnan ku lo bai tin konsekuensianan pa henter e pueblo aki. Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden a kumsa desde 1954, si mi no ta herá, señor presidente, unda Surinam a sali afó na 1975, Aruba Na 1986 i na dies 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 ta tin un otro restructuracion unda Corsou i Sint Maarten tambe a sali afo bou di un areglo special unda Hulanda a cubri paga tur nan debenan di 1600 miyon euro den e caso aki den e transformacion ei. Señor Presidente, nos ta hopi preocupa cu e situacion cu tin nos dilanti. No solamente esaki, Gobierno, pero primordialmente nos Prome Minister, ta para den un posicion hopi dificil y ami, fraccion aki, e pueblo ta pidi Papa Dios drama su bendicion ariba dje, henter Gobierno, lidera pa Evelyn, pa den e momentonan nos dilanti por tuma e mihor decisionnan na fabor di e pueblo aki y mi ta sigur ningun hende lo kier ta para den e zapatonan aki na e momentonan aki, señor Presidente. Como hende muher y como un mama mi ta sigur bo ta pensa mesora na bo yu, nos mester duna yu di come y bo ta pensa na bo pueblo den e caso aki cu mester wordo alimenta. Di otro banda, bo tin un autonomia cu ta algo hopi tangible, señor Presidente. Y manera e Libertador Betico Croes a splica y a expresa, laga esaki ta un klompi djamanta tempo cu el a realisa y logra e autonomia pa e pueblo di Aruba aki. Dikon nos ta para akinan awe, señor Presidente? No tabatin intencion pa mi haci politica den e parti aki, djis ki nos ta bay un poco mas al grano ariba e parti di Rijkswet. Pero si un colega prome cu mi a splica den su disertacion, cual tampoco no ta custumber cu nos ta ripiti, y a papia cu Henny Bieu a para riba cahi habon, na waf pa inisiá ekonomia i segun mi señor presidente ta mesun kahi habon aki e nieto Mike Eman a para riba dje. Desde 2009 pa 2017 el a terminá bou un palo dilanti kas di gobernador klabá ku un kabei señor presidente. Mi ke pa ta grabá aki den paso nos no mester lubidá ku pavia di covid nos ta den e problema aki pero si no ta pa e mal maneho i Hulanda a ekspres'é resientemente di ocho aña di avp unda nan a presta 3650 miyon florin, señor presidente. 2000 miyon ta grabá den raportnan di Banko Sentral i 20 aña averahe na 82 miyon di proyektonan PPP ta un otro 1650 miyon florin. Si no ta p'esei, señor presidente, awe nos no ta pará aki dilanti ta mendigá na Hulanda, pasobra nos por ta ta pará riba nos propio pia. Sigur sigur. Ku plaka sufisiente pa por a pasa dor di e krisis di Covid aki. Señor Presidente, kiko ta e diskushon awe? Diskushon a kumsa desde siman pasá djaluna, momento ku Hulanda pusha nos di un manera di sorpresa ku dos Rijkswet, un RFT i e otro ta un Rijkswet pa Caribische Hervorming Entiteit, dus un entidat. Nos ta kontento ku Minister President a bula bai Hulanda, a keda 48 ora i a logra kita por lo ménos un Rijkswet for di mesa ku ta e RFT. Financieel Toezicht. Banda dje esei, lokual ta diskushon awe, i mi ke pa nos ta hopi kla riba esaki, ta e entidat ku Hulanda ta eksihí ku mester bin, i bou dje entididat aki na un forma di Rijkswet e ta mará na landspakketten. Landspakketten, señor Presidente, nos no tin problema kuné pasobra nos por diskutí riba esei. Pero mi kier pa nos ta atento, y nos gobernantenan, nos coleganan parlamentario, ta atento ariba e Rijkswet cu ta bay rigi ora cu e entidad aki si yega asina leu cu nos wordo forza of ahorca di un of otro manera pa tuma esaki take it or leave it. Pasobra ta eiden e veneno ta, señor presidente. Ta eiden nan ta limita bo autonomia y ta eiden t'e parti cu awor aki nos no ta mira tur locual tin eiden te ora cu bo ta hinca den e cas ey cu ta mustra por kisas un cashi glas, pero na final e dolornan ta henter e pueblo aki lo bay sufri di dje. Mi ke ta bon kla, nos no ta kontra supervishon. Tampoko nos ta kontra landspakketten. Pero mi no kier kita e atenshon solamente na kontenido di landspakket, tanten ku nos no tin esaki reglá, señor presidente, den un forma òf den e forma ku nos ta buska na bienestar di e pueblo aki. Artíkulo 38, lid un di Statuut, Nederland, de Nederlandse Antillen en Aruba kunnen onderlinge regelingen treffen. I lid dos ta papia, In onderlinge overleg kan worden bepaald dat zodanige regeling en de wijziging daarvan bij Rijkswet of algemene maatregel van Rijksbestuur wordt vastgesteld. Kiko mi ke splika, señor Presidente, desde 86, 34 aña di Status Aparte, nos a traha masha hopi ku onderlinge, diferente onderlinge regelingen ku Hulanda. I mi ta kere, nos ta hasi e petishon ku nos kier, nos gobierno den e kaso aki, hasi lo máksimo esfuerso pa nos evitá e direkshon di Rijkswet promé ku nos papia di landspakketten. Pasobra esei nos por regla. Bo ta komprendé? Awor bai a Rijkswet i Awor i landspakket. Anto Speed, esaki ta tempu ku e ta parlamentario. Awor Andy payaso, awor bo ta ministro. Anto bo ta den kokolishi i bo a bai di akuerdo ku Rijkswet. P'esei ta pa mira pueblo mira kon el a taha su mes Evelyn e tempu e ta parlamentario pa no bai ku Rijkswet. No, no asept'é pasobra Betico Croes ta drama sanger. Pero pa bo mira kon payaso e politikonan ta na Aruba hopi biaha pasobra papia un kos pero bo no por make war. Aparte ku bo no tin voto i Hulanda no ta respetá bo pasobra bo ta un ex sospechoso. Bo a haña bo ta dobla en cuatro K. Esei a pasa awe. Abo y henter bo gobierno ta un berguensa Andy. Boso no por sali riba caya awe djabièrna. No tin happy hour pa bosnan awe. Awe Hulanda bisa bo buk sak bai piki. Manera cu Gion ta canta. Buk sak bai piki. Esei a pasa. Pero m'a ripara cu e chomber aki Berlies. Profeta falso. E profeta falso di mep. Nos a entrevist'é tambe pa puntr'é su opinion riba e Rijkswet ku gobièrnu di mep i Raiz a hinka pais Aruba den despues di un lucha largo i despues di un un independensia finansiero for di Antillas i un status aparte for e aña diesnuebe ochenta i seis awe na binti 24 nos a koi nos pen nos a duna Jan ambtenaar na Den Haag meneer Jan a ta nos pen. Abo ta firma chèk pa nos awor, pasobra nos no ta kapas pa firma chèk. Desde awe Xiomara Maduro ta firma ku potlood. Ya pasha tempu ku awe Evelyn ta hèl su kono. Awe ta firma ku potlood, pasobra e por gum, e por stuf e bèk. E tin ku firma ku potlood, bira wak Hulanda bisa nan, ta oké? Oké, awor mi ta firma ku pèn. Bo tin awor pa bira un kampion sin korona. No tin poder mas. Pero Berlies, konta mi hermano, kon abo ta mira e desaroyo aki di entrega di autonomia di pais Aruba riba un dia manera awe 24 di mei, un dia historico, 24 di mei 2024? Si no ta bai aseptá un hibride, un alternativa, mester tin sierto puntonan den djele ku ta mas benefisioso pa nos pais. I si e puntonan aki ta den djele, sigur sigur e ta algu ku nos por konsiderá. Señor, si tin e kambionan ku boso bisa ta algu bon, eri tòg boso lo bai na fabor di Rijkswet? Bon, mi ta kere ku ban skucha promé kiko ta wòrdu presentá, anto e ora ei nos lo vosiferá nos opinion. Boso achterban, votadónan di mep por ta sigurá ku e frakshon di mep en todo kaso no ta bai kambia di direkshon? Mi ta kere anos a para hopi fuerte. Si tin algu ku sigur sigur e pueblo por a wak, e achterban tambe ta ku nos a para hopi firme. I dor ku nos a para firme i nos a mustra desaprobashon den pasado, Negoshashon a keda riba mesa i a sigui lucha pa asina ei kambionan a bini. Mi ta kere nos lo sigui lucha te na final pa Aruba por haya e miho deal. Un bon votador di mep lo bisa ta un lucha di Libertador, soort di Betico Croes i e miedo di entrega di autonomia. Sí, manera ku mi a bisa, mi ta bolbe reitera, e parti di e exit clausule ta hopi importante. I asina ei bo no ta entregando, pero bo sa ku bo ta bai pa bienestar di e pais mirando tur e retonan ekonómiko, finansiero, etcetera. Bo kier sali for di e deal mas lihe ku ta posibel, pero si mantené tur e normanan pa asina ei kualke gobièrnu ku bin despues ta tin ku goberná di un forma responsabel. Ah, ke men bo ta admití ku bosnan no ta responsabel bezig. Bo ta admití ku bosnan no ta gobernando responsabel, p'esei bin un Rijkswet. Pero hermano, danki pa bo lucha, bo a lucha hopi bon. Nos ta hopi kontento, orguyoso ku Berlis, Berlis ku e lucha! Un otro busto mas ta bin Nos ta pronto pone, nos ta di pone un Berlis. busto pa bo di Marco Berlis, paso abo ta un gran luchadó, bo a lucha asina duro ku 24 di mei 20, kòrd'é Berlis, 24 5 24. Bo por cumpre awe na Catochi, na Lotto. 24, 5, 24 te dia cu mep y Raiz hunto, hunto a entrega autonomia di pais Aruba. Oposicion boso ta ey? Boso ta ok? Boso ta volg? Oposicion a lanta fe soño? Hallo! Oposicion! Nos, nos autonomia bay, boso sa? Boso ta, boso ta bay? Conta nos ki boso ta pensa. Bon, mi ta kier un sorpresa pa pueblo di Aruba, ora cu nos wak cu e Primer Minister y su partido en ieder geval, manera ta bisa den papiamento crioyo a dobla. Anto e pregunta ta awor aki nan cu ki motibo, pasobra despues di tres pa cuater aña cu bo a nenga y bo a lucha y bo a papia di autonomia, awor aki nan diripiente un aña prome cu eleccion bo ta dicidi cu no, bo ta tuma un otro posicion y bo ta bay di acuerdo cu Hulanda. Beneficio pa ken? Esei ta e pregunta awor akinan. Nos tin awor akinan un segun ta wòrdu papiá pasobra Rijkswet mester bin ainda pa nos wak. Awe nos ta bai skucha kiko e ta bai informá nos. Pero segun su retórika ku mi a skucha awe mainta ta ku ta bai tin un redukshon grandi den lokual ku ta e interes. Na benefisio di ken? Tantu bal ke la bin ku e anunsio aki pasobra ta nada mas ku un anunsio. Si bo wak den e dokumentonan ke ta bisa ku te otro aña na mei binti 25, Supuestamente lo bai bin ku un inisio di e trahamentu riba e Rijkswet i pa bin Parlamento kuné. Dus kiko ta e balor pa bin ku e splikashon awe? Loke nos sí sa ta ku resientemente Minister di Finansas a wòrdu nengá pa fia e 160 miyon pa loke ta e otro mitad di aña, pa loke ta e pagonan, pa loke ta e parti di salarisnan entre otro di ambtenarennan. E no a haña fiansa na Merka, esaki a wòrdu nengá. Kimen mas bien nos ta kere ku nan ta lomba kontra muraya i nan haña nan mes ta aseptá pa inderdat bai ku Rijkswet, loke nan a nenga desde inisio. Tin hende mester di tres ora pa nan traha nan tentamen, nan eksamen, nan proefwerk i tin hende mester di seis luna un aña. Esei ta lokual esaki ta. Hulanda tabata hopi duidelijk ku Aruba a bisa nos ta bai fia bo nuebe shen i seis miyon, nos ta fia bo e komo sosten pa likides. E dos promé aña bo no ta paga ningun interes riba dje, anto despues mi ta refinansiá e plaka i mi ta refinansiá e plaka a base di e interes ku abo ta meresé a base di bo mesun credit rating. No, no, mi ta kere pa usa un palabra popular ku abo konosé bon, lo mi bisa gobièrnu aki hala kita. Pasobra loke e gobièrnu aki a demostrá ku e ta un gobièrnu ku no sa ke ta hasiendo, un gobièrnu ku a hasi hopi daño na e pais aki i den momento ta bon pa rekordá awe ku e señor aki ta bin bisa, el a bai el a bai prensa bisa kaba falta parlamento rèspèt ke ta bini parlamento bin gaña nan trobe, e señor aki aki for pará a bisa ku. si bo regla financieel toezicht ku un lei lokal ku nos hasi den pasado, ku esei ta entregamentu di outonomia, ku esei ke entregamentu di di vakantie-uitkering di ambtenaar, ku ta tur sort di kos lo pasa na e pais akinan. El a manda pa kima e lugá aki, el a agredí, mi mes komo Direccion di Justicia tempu agredí polis i polis a keda ku daño permanente pa motibu di e poppenkast ku e señor aki hasi e tempu aya i awe e ta bin doodleuk pasobra ku nan a bai buska sèn un forma brutal e tempu aya di covid sin ku a konstá ku niun hende sin ku a ta ta dispuesto pa sera kabes pa nos tur bai Hulanda i negoshá algo deshi bai Aruba el a buska plaka brutu. E no haña e plaka i ta p'esei el a bai fia plaka na Aruba. M'a bisa bosnan poko di bo ta kòrda ku el a bai fia plaka na Aruba shen i sesenta mion, laga bankonan sin sèn, laga hendenan ku bo fia sèn pasobra gobièrnu a bai ku tur paso el a bai Merka. Ta kòrda un show ku el a bai New York, bai Washington, e ku Derek Werleman ku Nilo Swan ku tur ta smile a bai fia plaka. Ora e banconan a bisa nan, Unda boso tin un aprobacion di Hulanda? Laga mi mira unda Hulanda, pasobra Hulanda mester para garantia p'e lening. Nos no ta confia Aruba. Di unda Xiomara Maduro di fia shen sesenta miyon? Ke men ni auto bon tin. Ni auto bon tin. Awor por ta bo tin tereno na Riohacha, pero kinan bo no tin nada. Anto bo tin, bo no tin asset. Anto ta Hulanda mester para garantia pa nos. Anto Hulanda bisa, Unda e Rijkswet ta? Boso aprob'é? Si boso aprob'é si. I awor nan a realisá ku ni gobièrnu na Hulanda, gobièrnu gobièrnu di Hulanda ta demisionario, a bai elekshon, nan ta den formashon, i Richard van Zwol, kòrda e nòmber ku mi ta bisa bosnan, Richard van Zwol, e hòmber ku e tata di CFT na Aruba, a bira formador di gobièrnu di Hulanda. Anto mi ta kere Evelyn a ripará ku akinan no tin wega mas. Aki ta kaminda Dave Barkmeijer a bis'é, Hala kita, hala kita! Paso kos di pasa. Anto eren a kore teken bij het kruisje pa por fia sèn, pa por logra haña interes abou, etcetera. Pero ku e deal ku Xiomara Maduro ta bou kuratela desde awe. Bo, e tabata bou kuratela di Evelyn kaba, paso e no ta tuma niun desishon, niun sindikato a sinta kuné. Tur hende ta sinta ku Evelyn, nan no ta wòri kuné. E úniko hende ku ta wòri kuné ta e yònkuman nobo. Niun hende ta wòrdu ku Xiomara. Anto, pero awor ki Evelyn tambe ta bou kuratela. Awor ki ta un ámtenar na Hulanda ta bai disidí riba finansas di pais Aruba. Ayo outonomia, ayo Betico Croes, ayo selebrashon bintisinko di yanüari, ayo tur kos. Pasobra awor nos ta ofisialmente, direktamente bou di gobièrnu di Hulanda. Laga nos skucha Prome Ministro konta nos su vèrshe. Por conclui tambe ora cu locual a spar na locual ta e interes, e dieseis miyon, ta e prijskaartje ora di locual ta bal nos autonomia. Bo sa Marco, tin biaha bo ta bo ta bo ta pone mi pensa, bo ta wene hopi hende, bo sa bo ta hari, mi ta ok, ta bon, mi ta comprende bo tin cu haci bo trabou. Manera mi a splica desde comienzo di conferencia di prensa, e deal aki nana no ta solamente e reduccion di interes riba covid. E dieseis miyon ta solamente un parti di dje, un slice chikito di dje, ku ta e redukshon di seis punto nuebe por siento pa sinku punto un. Despues e ta baha di sinku punto un pa tres punto kuater. Esei ta un, riba covid. Un otro benefisio finansiero ku ta bin ta riba bo debenan eksterno. Awor aki nana nos ta, kuantu nos ta pagando awor aki nana interes e aña aki, bo a bisa? Treshen binti miyon. Si bo kita di, si nos yega den e situashon aki por ta un aña, no e aña aki, otro aña ora ku e Rijkswet ta kla òf aki dos aña si e Rijkswet dura asina largu, Bo tin chèns ku bo e e interes ku bo ta bo ta bespaar riba tantu e debe eksterno komo e covid, nos ta papiando no di dieseis, nos por papia di kiko, sinkuenta, sesenta, por ta asta mas. Ke men nos ta papiando di esei tambe komo e elemento. Ta bien ser ku e aspekto ku nos por bai hasi invershonnan atrobe. E e prizon ku tantu nos tin mester Of si ta cas di cuido, cosnan asina, nos por haci inversionnan atrobe. Dus tin hopi mas beneficio financiero cu esaki, cu ta den e tempo nos dilanti nos por cuantifica. Concluyendo e Rijkswet no ta mina e budgetrecht di Parlamento. E no ta miné mas cu el a wordo miná door di señor Mike Eman y avp na aña 2015. Dus es wat dat betreft keda mescos. Y toch mi kier reacciona riba bo comentario of e comentario di bo bo medio, no mi ta bisa miedo, pero medio. Nos no a sukumbí. Nos no a buk. Nos no a kibra pa Hulanda. Nos a pone interes di pais Aruba na promé lugá, asta riba nos propio opinion personal. Anto esei gobernantenan responsabel ta hasi. Buk, sak bai piki. Buk, sak bai piki. Ome Gion, sa bo falta. Boso no a buk. Awel Hulanda me a wak a hari boso. Prensa hulandes mes a hari boso. Paso, mi ke men señora, bo a skucha ki bo papia? O klaro, Marco, ora bon, Marco no ta Aldrich Cruz, no. Marco no ta bin pa hasi PR pa bo. Aldrich Cruz tin un trabou di plaka di pueblo, mester paga su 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 ko pa e konsehá boso. E tin ku konsehá bosnan kon pa pa bisa e konechi. Anto invitá hendenan ku e kier. Manera awor ke bo ta wak, Ta tin mas prensa den nan? Unda tur esunnan, unda tur esunnan ka bebe champagne Dikon di prensa? Aldrich no a yama nan tur bin skucha? Ah, ah, Yama tur bin bebe. Ayer si el a yama nan pa bai El Mar, anto laga 24 ora Ora for. for. Pero, Si invita nos. Pero pero djis nada. ku ta bo kos. Nos ta bin papia riba e koi ki rato di El Mar, pero awe e yama tur hende di prensa. Niun hende di prensa no a bin. Dikon? Bon, aparte mayoria di nan no ta komprende e tema, ku eksepshon di nos amigo Tito ku ta un hòmber serio, pero mayoria di otronan Nan no sa kiko ta Rijkswet, nan no sa nada. Pero nan no por hasi bo un pregunta tampoco, pasobra ta depende di gobierno, nos no. Awor, claro, ora ora bo a Marco yega, e no ta bin pa hasi PR, e ta bin pa hasi pregunta. Y bo no ta gusta. Pero señora, ta tin un momento bo a kere cu bo ta bay sali bon dje koki? Ta tin un momento den bo bida cu bo a kere cu binticuater ora ta bay para bati man bisa, danki pa laga e lucha di Betico Croes cay? Ta boso mes a indoctrina pueblo cu Libertador Betico Croes, cu nos a bira independiente, cu nos tin nos autonomia. Unta awo, bo ta bin awo bin bisa ta pa culpa di Mike Eman di aña 2000 na aña 2015 cu awe 24 5 24 ba anuncia entrega di autonomia bek. Ke men Mike tin hopi poder e ora. Miho Mike a keda minister president. Mike a a tene welga di hamber pasobra Mike no ta kier a firme koki. Mike e man a bisa si no tin kuminda pa mi hendenan no ante ora ei A mi mes no ta kome. Mi no ta kome tampoko. Anto eri Mike a hende ta lubida pakiko e welga di hamber ta ta. Ta ta primer un koki di Hulanda pone preshon riba gobernador e tempi Freddy Refunjol pa no firme presupuesto di pais Aruba, lock Aruba. Awor Hulanda usa un otro forma. Hulanda laga bo hunga, laga bo hunga, awor el a lock bo pasobra bo mester fia plaka pasobra bo tin ku bai paga vakantie-uitkering di ambtenaren i bo no tin e plaka ei. Anto Hulanda a para Merka, el a bisa no ta fia Aruba plaka. Ami no ta para garantia, si bo ke bo ta fia. Anto awor baña bo lomba kontra muraya pasobra bo no tin sèn i bo no por bai na papa bai pidi e fia plaka. Pasobra e plaka ku papa ta haya di pueblo Ta pa bo. Ta pa bo, pa bo bai stri, pa bo bai gosa hoga den dje. Anto e ora i baña bo ta buk, sak, bai piki. Bai piki. Esei a pasa. Pero awe bai entrega autonomia. No bin kulpa Mike Eman, no bin kulpa nada. Abo ta bai den historia komo e prome hende muhe pa bira minister president na Aruba. Esei ta kla kaba. E prome, e prome tambe ku no a wanta un gobernashon kompleto. E prome hende muhe ku no a wanta un gobernashon kompleto i bo ta bai bira e Promé i úniko hende muhé ku a entregá outonomia. E lucha i e alma di e pueblo aki. Di bo mesun omo, di bo mesun tio. Esei bo a hasi awe. Mi ke men, kon bo ta bai wak Gisette, Juni, Glembert i Lalo den nan wowo? Kon, kon, kon? Mi ke wak. Mi ke ta, mi ke ta manda un vruminga pa mi mira kon bo ta bai mira e famia di Betico Croes. Pero un vruminga pretu, pa ora kaba pika bo tambe. Klaro, pasobra bo a laga lucha di nan tata kai. Kai na suela. Bo ta bai selebrá bintisinko di yanüari otro aña? Mi ta kere. Ta kere mas tantu bo ta bai selebrá bintishete di aprel, dia di rei. Paso diesocho di mart tin balor ainda. Aki, aki, aki nos ta mustra bo, pueblo, esaki ta un potret. Esaki no ta gusta binticuatro ora. Esaki ta e payasadanan ke el a hasi. Esaki ta e payasada ke el a hasi. Un par di, kiko ta e fecha la? Wak e ban. E fecha. Na juli 2020. Juli 2020. Juli 2020. Den su prome gobernashon. Sa ki ta Andy. Anto Andy ta mashe. Kiko Andy Andy ta skibi? share. Lami tende, lami tende kiko Andy skibi. Hasi mas grandi pa mi. Ministro Presidente Evelyn Wever Croes a sali di reunion pa aeropuerto riba un biahe di trabou Crucial. crucial y kisas di mas importante den su carera cu un tarea hopi dificil pa convence Hulanda cu nos autonomia banda di ayudo di Hulanda ta hopi sagrado pa nos pueblo. Papa Dios compaña bo curashi y determinacion. Anto na bay na graf di Betico, anto bay pone man riba potret di Betico na graf na Santana di Santa Cruz. Ami no ta sa nunca cu defunto por papia, pasobra mi ta puntra ki Betico conseha bo. En ta bisa. En ta Ta bisa. secreto, ora bay mesco ora bay reunion cu gobernador, no? E ta secreto, e no por, e no por conta kico Betico bis'é. na su graf na juli, 20 di juli di aña 2020. Por ta Marco mi bisé, por ora ta ora ta rabia. Yo ta rabia. Por ta ke kens hi, por ta bai na graf Betico. Ah, bai na graf. Ah, bai papia ku defunto. En bes di bai papia ku un eksperto, bo bai papia ku un hende ku por yuda bo, ku por kontestá bo, bo bai papia ku defunto. Pero bo sa kiko nan kita? Show. Show, payasada. Show pa boso cater e votadornan di mep. Ku falta di inteligensia. E hendenan ku ta siega, anto pa nan, ah no, bèrdat piká, el a bai na Betico, anto el a bai hula. Awor kiko bo ta bisa Betico awe? Bo ta bai bèk na graf di Betico awe, señora? Bo ta bai pone man, bo ta bai bai su show. Betico bisa bo asept'é. Anto pa bisa bisa Betico, Motico, mi no por yuda. Mi a hasi tur loke mi por, pero mi a malgastá asina hopi plaka, mi no a zòrg pa mi tin plaka hespar, mi no a zòrg pa mi tin un bon relashon ku Hulanda, mi no a lòbi sufisiente na Hulanda, Motico, awe mi ta pone man riba bo i bisa bo ku bo lucha, Ma lag'é kai. I awe mi ta entregá pais Aruba bèk den man di Hulanda, den man di Wilhelmus van Nassau, pasobra anos no ta por. Anto Xiomara sinta einan awe den persconferencia ta hari. Xiomara awor bo di nadi, a ya caba bo no di nadi bisa, pero awor pió. Xiomara su tino ta otro caminda, ruman. Su tino ta gewoon otro caminda. Tene aki, abi enamora yòn? Sí, bo laga. I bo bo kabes no ta pèrdè? El a keda pèrdí bintishete aña te awe. I leu leu ora e bai fe ora e bai Pero ainda bo ta latino, ora e ruman. bai fe pas ainda Mili ta pone den pas pa mi. Esaki ta unu mal namorá, e ta in love, en ke sa en sa di mundu. Un rato el a bin sinti nan i i bai pèrdè Pero atrobe. kòrda bon, e gai ke namorá di bo, pasobra bo ta ministro. Mañan e ta koba. Pasobra Mañan tempo ku bo bo ta yòn baha. ku bo weité na skol, en wòri ku bo. No, en lur bo. En lurbo, awor bira ministro, pa bisa caba, posicion ta trek pleister tambe. Pa hopi ko. Mescos tin mucho mohe, mohe ta gusta polis den uniform. Pa como ande, ta danki Dios e polisnan ta fiel, anto no ta cay pe mohenan aki. Pone mi tata bolta di su cay morto. Poko dia wak riba Facebook, hende bisina, e polisnan ta, di bia polis, tin polis mohe meta pone riba Facebook. Si, si, si. Bo riba? Si. Nan meta pone, Polis a hombre cuidado cu nan. Pero pa bo tin un bista mas o menos loke mi ke splica bo. Eh, Xiomara, sigui cu bo cu bo cu bo enamora anto lubida riba bo trabou. Pasobra masha tempo caba mane bo mes por mira y ta Evelyn ta handle call the shots fe hopi tempo caba. Tur loke ta indexering, tur e conan ey ta Evelyn. Bo no ta ni parti den reunion mes. Imagina bo. Y Tambe mi kier a bisa bo ku ku e nos lo bai mira kiko lo bai pasa bo pasobra. Pero ban skucha. Ke bo tin mano? Ban skucha. Betico na palabra? Si, ban skucha. Tempo ya? Betico mester papia ruman. Betico mester bisa ai. Esaki ta loke Betico a bisa Evelyn? No, pero el a lubida. El a lubida, enton nos kier korda Evelyn Wever Croes kiko motico Motico a bisa bo. Mo, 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 mo betico. Segun mi ta motico nan ta yam'é. No. Mo betico? Mo betico segun mi. Bon sa, so bon, bon ta tei tempo ei. No, abo ta mas di cas cu mi si, pero no ta nada. No, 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 no. Ala, bo dire cla. Awel, ban scucha defunto Betico Croes. Awe ta un bon dia pa corda e palabranan di Betico Croes. Nos ke salba nos kultura, nos ke salba nos dignidat i nos no kier pa ningun isla, niun pais bin dominá nos, bin kaba ku nos kultura, bin kaba ku nos identidat. Pasobra nos ta un pueblo chikito, pero un pueblo ku tin un amor grandi p'e teritorio aki i ta p'esei, damas i kabayero, Ban demostrá awe mas ku nunka ku Aruba su status aparte, den bon òf den malo, lo wòrdu realisá. Pakiko Aruba ta bai bira liber? Grasias na bosonan mes, e pueblo di Aruba ku a perseverá, ku awe bo por hisa bo brasa, lanta bo bos i grita, Nos ta arubianonan orguyoso! Nos kier ta liber meskor ku kualker pueblo na mundu. Hamas boso laga e kousa un banda, pero gara e bandera arubano i sigui lucha pa realisá i preservá e libertat di nos pueblo. Movimiento Electoral di Pueblo a perkurá pa salba honor i dignidat di e pueblo arubano. Vamos señora! Ba skucha palabranan di bo omo? Mo Betico a bisa bo, si tin un chens. E ta bisa, e mi ta kere e ta papia ku nos tur, pa Glenbert abo ta den gobièrnu Glenbert, abo ta yu di Betico. Betico bisa, si mi kai na kaminda bos ta gara e bandera i boso ta sigui ku e lucha pa nunka laga e pueblo aki entregá su outonomia. Outonomia ta sagrado pa Betico Croes, dus mi nos mag pensa Autonomia ta sagrado pa mep. E meun partido mep, e meun partido ku e sobrina di Betico den dje, ku e yu di Betico den dje, a entrega nos autonomia bek na Hulanda. Bo por kulpa ken ku bo ke, señora. Bai kulpa Mike, bai kulpa Henny, bai kulpa defunto Watty Vos, bai kulpa. Benny's bed twende. Ken ku bo ke. Abo a entreg'é i abo ta esun ku ta bai firm'é. Keda den gobièrnu, bai baha gobièrnu awor. Keda den gobièrnu pa boso pasa e lei di raft anto entregá. Anto ora ku bo yega bèk, anto bo ta pone tur e payasonan den gokolishi ku un bandera chikitu di Aruba, asina aki pará. Anto Xiomara ta bin, habri porta pa bo baha, hiba palabra, hasi fanfaria, tur hende para einan obligá ku un bandera chikitu. Poco payaso. Ala, check e koko mo manda. Increíble, brother. Increíble. Pero esey ta. E ultimo ku mo manda bo la. Esun gel. Esey ta nos politiconan. Pero esaki, esaki ya caba e memes nan a cuminsa subi e Facebook. Anto Ed Flanegin sirbi pa nada. Ed Flanegin a skibi, Ami ta haña ku mep mester kore un parada awe of djadumingo. Bo ta komprendé? No, ami ta kere mester awe of djadumingo. Mester a pone awe i djadumingo. Te djadumingo, Ed. Laga nan subi kaya awe djabièrnè, kore te djadumingo. Kore pa selebrá. Anto kab'é na Graf Betico. Kab'é na Betico na Santa Cruz. Einan nos i para tene un vigilia pasobra su sobrina a entregá e outonomia bèk na Hulanda. E lucha i e alma di e pueblo. Un lucha largo, un lucha, un lucha ka bai ku tur su problemanan. Pero un bisi riba Facebook di Nel sera pone un koki ku ta ai. Bo sera un bisi riba Facebook di Nel. Bo sa wak Nel di ber pa mi. Wak si Nel ta kontento tambe ta felisita Evelyn. Esei falta. Awo ta kulpa, no, esei ta bai kulpa Hulanda. Nel ta bai kulpa Hulanda, wak di Hulanda, Hulanda mal hende, Hulanda ta kiko, Hulanda degra, kiko, kiko. Esei ta pone bo. No, mi por wak Nel no. Bo wak Nel no? Nel a blok bo? E tin mi blok. E tin di blok. Wai yama yama Glenson bis'é e un blok via esun di su tata. Nel ke wak Adi Thijs na mi. Adi Thijs ta kontento. Adi Thijs no bisa nada. El a el a hasi e fanfaria hunga otro mas. Pero bo mes sa el a haya un kareichi na ultimo momento di su etapa di politica. Nan a dun'é un lollipop. I nan a dun'é un lollipop i awor e ta gef min na Hulanda. Awor e ta gef min. Pero ta e ta un gai fuerte si, brother. Adi Thijs ta un homber fuerte. Un hende ku por sinta na mesa ku su kasá i ku su eks kasá. Tur dos pareu. Apa di otro. Anto baila ku e eks tambe. Ta poko homber por e koe Adi. Mi men Adi, abo ta un homber, bo ta un klein duimel, pero bo ta fuerte. Bo ta fuerte. Awe mi ta kere. Respect. E e ala cheke pa mi e esaki ta un potret di hopi aña pasá Evelyn di mo mo mobetico motico hopi aña pasá Evelyn anto segun mi esaki ta tempu ku Betico Cruz tabata avp ainda el a pone un sticker anto kisas ta bale la pena nos pone awe pa Evelyn mira. Esaki ta Betico Cruz. Aruba ta exigi mas autonomia. Ta comprende? Awe, awe, awe unda autonomia ta? Tur e potretnan aki awe tin un balor mas importante, mas grandi. Keda pendiente Aruba, nos tin un breaking news den e proximo secondenan, proximo minuutnan. Un otro persona ta fayece den un desgracia di auto, of den trafico, desgracia di trafico. Auto y brommer. Desgracia di trafico. Keda pendiente, nos coleganan ya caba ta na e sitio, nos ta bay trece prome imagennan pa bo den e proximo rato. Keda pendiente, no move, pasobra nos tin informacion, nos team ta na e sitio y ta bay manda e prome imagennan pa e comunidad di Aruba. Pero laga nos continua cu e parti di, di, di. Nos a scucha Hulanda, nos a scucha minister president, nos a scucha oposicion, nos a scucha mep. Pero laga nos scucha Hulanda cu awe ta feliz. Van Huffel. Van Huffel ta contento prome ke bai. Den su pito final prome ke ba. Imagina. El a logra toch pa Evelyn Wever Croes. Screw mep. Buk, sak, bai piki. Mi ta contento. ku awe Hulanda i Aruba por anunsiá ku nos a yega na un akuerdo. Aruba en Nederland hebben een belangrijke stap gezet op weg naar een rijkswet. Een wet waarin we goede afspraken maken over gezonde overheidsfinanciën, met respect voor de autonomie van Aruba. Met dit bestuurlijke akkoord laten de Arubaanse en Nederlandse regering zien dat je met samenwerken en naar elkaar luisteren verder komt. Aruba en Nederland praten al heel veel langer over het vastleggen van de spelregels rondom overheidsfinanciën. En dat is belangrijk, want gezonde overheidsfinanciën dragen bij aan een goed functionerende overheid. En aan duurzame economische ontwikkeling. Want geld wat Aruba niet hoeft uit te geven aan rente, kan worden geïnvesteerd in Aruba zelf. Denk aan investeringen in onderwijs, in de energietransitie of in infrastructuur. Daarom ben ik blij met het unanieme besluit van de Arubaanse regering om in te stemmen met een rijkswet. Er wordt zo voor beide landen meer zekerheid gecreëerd. Door de doelstellingen en normen van het begrotingsbeleid en het toezicht daarop vast te leggen in een rijkswet. Ook Nederland heeft in Europa te maken met financieel toezicht, om ons huishoudboekje op orde te houden. Het helpt ons ook door moeilijke tijden heen. Het akkoord van vandaag is een gezamenlijk belang van Aruba en Nederland, maar vooral voor de inwoners van Aruba. Nadat we onze handtekeningen hebben gezet, kunnen Nederland en Aruba verder werken aan de totstandkoming van de wet. In de tussentijd betaalt Aruba minder rente. En als er wet er eenmaal is, kan de rente nog verder naar beneden. Nederland is ook bereid om straks, als de wet er is, het voor Aruba mogelijk te maken dat ze tegen gunstige voorwaarden kunnen lenen voor investeringen. Maar dan hebben we natuurlijk ook de zekerheid nodig dat het goed blijft gaan met de overheidsfinanciën. Want het gaat om leningen met een lange looptijd. En dat vraagt dus ook een commitment voor de langere termijn. Ik ben blij dat we vandaag deze belangrijke stap kunnen aankondigen. Een stap waardoor Aruba en de Arubanen er, samen met de hervormingen die al in gang zijn gezet, verder op vooruit gaan. Paso. Financia di gobierno sano. Ta bon pa tur Arubano. Masha danki. E nan bo tin un punto si, vooral ki hendenan aki ku ta haragan, ta malgastando plaka, e ora e ta un e ta bon pa e pueblo pa un E finansa problema sano. ta mevrouw Van Huffelen ba pone un control riba Xiomara cu Evelyn hopi bon paso nan tin mal man pa hero mal man pa gasta placa di di pueblo pero den e proceso bo sa pone henter Aruba bo curatela esey nos no ta aprecia Hulanda nos no ta ke esaki si ta e gobierno ta e problema bo mester mara man di gobierno pero bo mara man di e pueblo. Anto esei ta ko ku nos lo reken af ku mep e siguiente elekshon sin falta, señora Van Huffelen. Bo por ta sigur di esei. Esei no ta bai, nan ta bai skapa di dje. Mientras tanto, shownan, nos a bisa bo ku tin un desgrasia, te ta wor ki ta mustra un aksidente trágiko. Esaki ta na Calabas. Na Calabas e aksidente aki a kaba di tuma lugar, un aksidente entre un vehíkulo di dos wiel i uno di kuater wiel. Un vehíkulo, un motosiklista Y un auto a dal den otro, mas practicamente frontal, cu consecuencia, ta menciona, un consecuencia fatal. E persona no ta reacciona segun e prome informenan cu nos ta hayando te na momentonan aki. Esaki ta e prome imagennan, un accidente serio cu a caba di sosode ariba e caminda di Calabas. Un brommer bo ta mira cu tin un impacto hopi hopi fuerte, con exactamente el a sosode nos no sa, pero si ta e caso cu e motociclista a dal den e vehiculo di cuater wiel y cu consecuencia cu e motociclista keda gravemente herida y hasta papia cu el a perde su bida. Esaki ta informacion cu ya caba ta drentando y nos coleganan ta n'e sitio y nos ta bay drenta cu un boletin Special tambe cu imagennan di video na cualkier momento. Keda pendiente pa mas informacion djis aki rato, pero nos a cuminsa na bisa bo cu tin un desgracia hopi serio na Calabas. Um, ok, nos ta pendiente nos coleganan y mi ke sa nos tin tambe um, e dos entrevista. Bo ke laga nan pasa un rato? Ah, te live? Ok, shownan nos ta coleganan ya caba ta bay cuminsa manda e prome imagennan tambe di un relato, un splicacion ariba loke ta e desgracia. Ambulans ta na e sitio y ta un desgracia basta serio. Esaki ta imagennan. Laga nos skucha e reportahe di nos koleganan. Siguidónan di 24 ora dot com, na e momentonan aki nos ta bibo y directo for di Calbas. Pakico? Pasobra un rato pasa un accidente pisa a tuma lugar entre un auto color blanco y un brommer y nes momentonan aki por mira presencia di ambulance cu a caba di yega na sitio unda cu ta bay na e parti pues pa trata e persona di e brommer. Segun informacion ya e persona di e brommer no ta duna señal di bida pero esakinan ta e prome informacionnan y imagennan a traves di e señalnan di 24 ora punto com. E chofer di e auto color blanco tambe ta bezig ta keha di basta dolor. Ya caba e polisnan den ambos banda di caminda cera pa asina evita cu ningun trafico pasa. Esakinan ta imagennan for di 24 ora punto com treciendo bo e ultimo informacion y acontecimientonan cu ta pasa pues rond di nos isla. Caminda bo ta mira e paramediconan y tambe polis ta e persona pues e motociclista unda cu debi di impacto el a bay termina te otro banda di caminda pues dilanti di un cura di cas por mira cu tin un serbete ariba dje. Esakinan ta imagennan for di 24 ora dot com por mira con e brommer a keda total loss. Tambe e auto parti dilanti a ricibi basta daño material. Segun informacion Esaki, esaki ta e imagennan ku nos ta hañando, kita e sonido nomas, esaki ta e imagennan ku nos ta hañando for di Calabas, mas nos a informá un rato pasá sosodé un aksidente serio entre un outo i un motorcycle, un brommer. E chauffeur di e outo ta na e sitio den ambulans, ta sufri di ata keha di dolor di lomba, mientras ku e Motociclista lamentablemente te momentonan aki no ta dunando señal di bida. Ta sperando yegada di dokter na cualkier momento pa por tuma un decision of a constata morto etcetera. Nan a ripara ambulans te nan y no a bay cu e victimanan. Paramediconan ta manera coba bou di brommer. Nan ta bisa check bou di brommer, impacto ta hopi fuerte. Nos lo keda pendiente pa mas informacion y detaye aki rato for di nos coleganan cu ta bibo for di Calabas. For di ora ki caba hopi forsa na e famianan pa cu e perdida di un ser keri cu a fayece y nos ta habri fin di siman aki cu nubia scur cu e accidente fatal aki. So, nos ta bay continua cu mas informe pa e comunidad di Aruba y awe mi toca di manda un saludo pa Rubia Maduro, ta hende di Brazil pero biba na Rotterdam. Awe segun mi el e ta el a bay atende un asunto medico y e ta stand by na Rotterdam pendiente nos noticiero tur dia. Rubia Maduro un saludo y pronto recuperacion pa bo. Y tambe mester mañan ta haci aña Giovanni Arends di Hardcore, un pabien Giovanni Arends for djawor y caba y probablemente mañan bo bay inscribi bo ta haya un bon prijs mañan na Hardcore. Giovanni Arends di Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco ta haci aña mañan. Y ayera bo sa ken haci aña? E dos reinanan di Dimp. Angelique cu Luen. Hepa! Con por laga? Ayera Luen Peters y Angelique a haci aña. Nan tabata di fiesta nan a bisa mi. Nan ta di fiesta, nan a treat webo yena. Allá na departamento di impuesto. Paso sin web, sin webo no tin fiesta. Asina, asina eh, Ataniro ta bisa. Asina mes, ke men un pabien na tur dos y y hopi salud, hopi aña mas di bida. Um, y nos tin den studio tambe na momentonan aki Quincy van Haften. Y e ta bin papia un tiki ariba un fundraising bingo ku nan ta bai tin Asa Elite. Sub 12 ta team di di futbol di muchanan y nan ta recaudando fondo y kisas tin un motibo pa esaki y ta bay conta nos y nan kier sosten di e pueblo pa e bingo aki. Con a bay Quincy? Con bay Montari, Montari. Danki pa e espacio. Claro. Conta nos un tiki riba boso bingo y bos tan ke un sosten. Sí, corecto. Mi ke djis conta un tiki pa hende sa di unda esaki a bini. Asa Elite eigenlijk ta Aruba Soccer Academy. Aña pasá desèmber nos a bula pa Colombia, el a bai hopi bon. Nos a gana den e kategoria brons, nos a kohe kampion. Anto ora nos a bin bèk Aruba e mayornan a bisa nos kier hasi algo diferente. Anto e biaha aki nos ta bayendo Merka. Ke mesun team nos a refors'é un tiki, awor nos kier bai Merka pa pa kompetí den un kampionato ku tin na un torneo. Ki edat e muchanan aki tin? Entre diesdos, dies ku diesdos Dies ku aña, diesdos si. aña. I kon e team ta? Fuerte? Fuerte, nos ta bon, nos ta bon. E team ta bon, nos ta train tur, dus eigenlijk e muchanan aki tin diferente club, no? Pero dus asa ta un soccer camp, anto di nan nos a sera e grupo, sera e team aki, anto e team ta duro, e ta fuerte i nos ta kla pa bai Merka, Miami, soccer camp. Ok. Soccer cup. Si. Ok, awor bosnan ta bai tin un evento, boso mester entrada, etcetera. Kuantu mucha ta bai? Nos tin diesocho, diesocho mucha. Diesocho mucha. Diesocho mucha, si. I bosnan ta bai tin un evento, ki dia, kon por yega na bosnan, etcetera, pa sostené e evento aki. Ok. So, una bes bosnan ta bezig ku mucha, ke ta importante pa nan haña un steun tambe. Korekto, korekto. Si, nos ta bezig ku un fundraising bingo. E ta hunga eigenlijk dia ocho di yüni, shete or di anochi. E ta dies florin pa karchi ku ta dies wega. E wega ta kuminsá ku doshen florin mas tin un premio sorpresa. Dus ke men e wega number un te wega number dies tin tin premio sorpresa, anto e full kart ta 2000 florin. Dos 2000 florin. Nan por yama na 731 7863, esei ta mi number personal. Nos ta deliver tambe e buki di bingo, sinku bingo bai ariba nos ta deliver Te na porta di kas. Tambe nos lo ta pidi kompanianan ku kier yuda nos kumpra bingo òf sponsor e e preis, dus e premio di e weganan, tambe ta bon bini. Tambe ta bon bini. I i mas o menos kiko dies wega ta bai tin? Si, dies wega, korekto. Di un te ku dies. E ta bai ta ku Bingo Aruba? E ta bai ta ku Bingo Aruba, korekto. Si, e ta bai ta live riba Facebook, YouTube i na televishon. Ok, hopi bon. Wel, e ora ei e invitashon ta bai na e komunidat di parti bosnan. Si bo ke ripití unda por haya ticket, etcetera, lo ta hopi bon. Sí. Sí, awe tardi nos ta bai ta na Rotonde Tanki Flip. Ke men esunnan ku ta interesá por pasa awe libremente. Nos ta bai ta ke muchanan, por hasi pregunta. Si kier sa mas erover di loke kiko eigenlijk nos ta bezig kuné, tambe nos por duna informashon tokante asta di e soccer. Camp di Asa Soccer Camp tambe nos por duna informacion. Yama mi libremente 731 7863 anytime mi lo pasa entrega mi nos mes tin un team riba caya cu deliver esaki tambe te na porta di bo cas of te porta di bo negoshi. Ke men si bo no yama 731 7863 731 7863 e karchi bingo ta yega na bo porta di negoshi of bo porta di cas y ban sostene E hobennan aki ku awoki ta preparando un otro biahe mas pa nan bai representá Aruba i partisipá den eventonan importante. I bo mes sa, e muchanan aki ta hasi deporte, mayor nan ta invertí nan tempu boluntario den e tipo di di eventonan aki pa asina e muchanan por saka kara i representá nos isla dignamente den eksterior. I pa nan ta un alegria i esaki sigur ta stimulá nan pa sigui hasi deporte, pa sigui keda for di kaya i riba vèlt sigur ta mihó ku riba kaya. Sigur sigur. Señor Quincy, hopi danki. Éxito i tur kos bon ku boso esfuerso i boso trabounan. Danki, danki. Danki pa boso espacio. Tambe mi tin cuater bingo, so mi sabe boso tarifa. So like and share. Ey, shownan like and share tambe, boso no sin premio. Teki, cuater. Dus, Cuater, danki. Masha danki na boso. Danki. Esaki ta ticketnan tambe di Aruba Soccer Academy ku ta na Aruba, ta den studio den momentonan aki. Ya caba nos tin premionan caba. Nos tin cahanan di Calypso, nos tin e Cheetos tambe pa bo saboria e weekend aki. Y tambe nos tin cupsnan di binticuatro ora cu trempan, nos tin ticketnan di loto, nos tin ticketnan di bingo Aruba pa djadomingo awo y awo ki bo ta haya tambe pa bo hunga dia ocho di Juni. Ocho di juni cu ta un djasabra, ocho di Correcto. juni un djasabra, mas premio. Pues asina ta. Like and share mesora, like and share mesora, mesora, like and share, pasobra bo tin chance di gana premio, nos a saca dos ganadó djis aki rato hungando y like and share riba Facebook page di 24 ora den e noticiero di Enfoke. Dos caha di Calypso, caha di Cheetos, eh, paki di Cheetos tambe. Dos ganadó ta bai gana Loto tambe bo ta haya Loto 5 pa mañan, Mini Mega Plus pa awe, ticket di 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 Bingo Aruba pa djadumingo wo y tambe pa esun di otro siman djasabra tambe cu Aruba Soccer Academy y e clubsnan di Trempan cu 24 ora. Kimen no move, e like and share y e premionan djis aki rato nos ta anuncia nan ken ta gana. Danki señor Quincy. Nos ta bay continua cu mas informe. Nos tin mas hende na caminda djis aki rato pa haci entrevista tambe ariba algun proyecto importante. Nos ta bay trece nan djis aki rato pa bo. Pero prome ke esey mi kier a djis corda bo cu Ecoson ta on. Ecoson ta on cu un tremendo mega garage sale. Caminda bo ta haya bo Panelnan solar poni ariba bo dak, bo ta paga 18425 florin, bo ta rebaha bo koriente di seishen heldo por ehempel te na hasta sero florin, 50 hasta sero florin, garantisa! Si bo no ta kere mi, bo ta djis tuma kontakto ku nan, nan ta finansia bo, e tin diesinku aña di garantia, bo por paga den kuater, sinku òf seis aña. E tin diesinku aña di garantia riba panelnan solar, aunke ta bai mas ke esei, 699 37 70, 699 3770. Mi kier bo yama nan, tuma kontakto ku nan i ta bo chèns pa bo tambe spar riba koriente hasiendo uso di e modo, medo, e metodonan di pago ku nan ta duna, e chènsnan ku nan ta duna bo pa bo paga poko poko. E tambe kora bon ku ta bai tin un kompetensia di bokseo. E ta un evento ku ta kuminsá di dia diesocho pa dia 21. E ta bai ta na Sentro Libertador Betico Croes i Sentro Deportivo Betico Croes i tambe dia 22 di yüni. Ta bai tin tambe un main event ku bokseo tambe, dies pelea i un di nan prinsipal ta Venezuela kontra Repúblika Dominikana. Kontra Repúblika Dominikana. Venezuela kontra Repúblika Dominikana. Kachinan ta obtenibel kaba riba Pay Punt Away, Manuelito Sports Bar, Hamaca Café i pa mesa VIP. Bo por WhatsApp nan tambe na 593 74 30, ta bai di diesocho pa dia 22, Centro Deportivo Betico Croes ta bai ta e luga kaminda ta bai tin e e e World Cup Sports Contact. Anto tambe dia diesocho ta bai ta e apertura ku ta bai ta uno hopi hopi kolorido i hopi hende djafó tambe ta biniendo. Bo ta bai Bogotá, bo ke bai keiru den un bunita tour i serio, awel awor ta bo chèns, ainda bo ta na tempo. Kuminsá ku kuminsá reservá ya WhatsApp nan na seis nuebe nuebe sero nuebe setenta, sinku nuebe dos sinku sero seis nuebe i bo ta on pa dia diesun di yüli pa diesocho di yüli bo ta den e trip pa Bogotá. Pueblo dies pueblo pafó di Bogotá, esei ta esunnan ku bo tin ku join. E dies pueblo, bo ta join den bus, tur kos ta inclui, desayuno, tripnan, entrada, un kos unico cu abo mester join tambe den e trip di di den luna di juli, pa bo bay Bogota bishita dies pueblo pafo di Bogota. Tambe un rato mi kier a corda bo ariba. Smart System Security ku tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nan tin e sistema tambe di Medic ku un smoke detector, un panel ku asta te momento ku bo aktiv'é bo tin un boton kana rònt kuné den bo kas si algu pasa bo ta aktiv'é e ta aktivá asta e kamera ku tin den e panel i e patruyanan di Smart Systems ta yega mesora. Haya sa mas di esaki yama 588 4259. Island Finance tambe ta warda bo. Island Finance ta duna bo hasta 30 mil florin na lening, sí, na loan. Probechá, hasi bo soño bira realidat. I esei ta ku Island Finance. Oxi Plus awor aki na Botica Cero Preto i Botica Maria ta bo chèns pa bo buska bo Oxi Plus. Dikon? Pasobra bo kumpra bo Oxi Plus ku ta yuda bo pa bo salud, Pa bo sirkulashon di sanger i hopi kos mas ku bo salud, Oxi Plus ta yuda bo tambe i ayanan na botika Cero Preto i botika Maria. Bo kumpra bo Oxi Plus bo ta haya extra sample. Buska di bo awo, probecha awe, pasobra e siman ki e ta. I kòrda tambe ku awor aki tin pelíkulanan nobo nobo, pelíkulanan ku a sali na gloria, anto As the World Falls, Young Furiosa is snatched from the green place of many mothers into the hands. parti di e peliculanan y tambe e kier a invita bo pa bo pasa na na Gloria weekend aki apart cu bo ta saboria bon cuminda den sinta den e VIP section witando bo pelicula nan tin PF Chang tambe y nan tin tambe Olive Garden nan tin Let Us Eat Pizza Pizza ice cream Starbucks tur te nan y si bo ta sinta wak bo cine nan ta trece pa bo cor riba e Gloria Market cu tambe ta habri cu cosnan di clase cosnan di calidad Y tambe bo ta haya na Gloria, bo ta haya un lugar bo por sinta trankil, bo por invita bo hendenan, hasi bo trabou einan, online, nan tin wifi tur kos, y kaminda ta bo ta Cesar awor ke ta bira un sports bar ku tambe bo por bishita. Nos ta warda bo aya na Gloria, bo por pasa un fin di siman masha masha dushi mes y wak bo pelicula. Digicel su Summer Cash Splash Campaign ta bek. Esnan ku a bin ta sigui retnan sosial di Digicel ya kaba por imaginá ku e kampaña di aña aki lo brinda ainda mas tantu oportunidat di gana. Tur kliente lo tin oportunidat di gana den e Summer Cash Splash, sea ku bo tin e prepaid, postpaid òf ta deseá di hasi un switch. Digicel a start ku e kampaña i lo tin dies dia di premio cash Aruba. E kampaña keda lansá ku un remix di e jingle produsí Pa Digicel influencer DJ Menasa y mesora tur hende por a sinti e summer vibe. Ke men bo por gana y lo reparti 10,000 florin den dies cliente. Cada cliente tur dia lo gana mil heldo. Probecha, probecha gana mil florin tur dia cu Digicel. Y Nagico tambe tin su campaña awor aki cu road service caminda bo por pinta, ok. Nan ta hopi contento di por anuncia e return di e Color and Win campaign pa binti 24. Nan ta invita tur e artistanan young y esnan adulto pa nan presenta nan creatividad y diseño di road service su vehiculo di Nagico, showcasing e imaginacion e artistico y tur e conan aki. E competencia ta cuminsa dia 20 y a caba di mei y e ta caba dia prome di juli. Ta bo chens pa participa y cu esaki. Pa pa bo registra bay riba marketing punt aruba at nagico punt com, marketing punt aruba at nagico punt com. Anto e bo por pasa tambe deposit'é na kualke un dje ofisinanan di Nagico. Dia sinku di yüli riba social media nan lo anunsiá e ganador. Primito Pest Control ta e raton matadó, bo ta flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control ku tin awor aki un insektisida spesial pa bo spuit i alehá tur e fruminganan ku ta kome tur bo matanan. Shon un rato asina aki mi kier a kombersá un rato ku señora Rosa Leon. E ta lider dje proyekto Huntu Grandi Grandi Huntu di Fundashon Movimento ta Bida i Nan ta nominá tambe pa Appeltje van Oranje. Señora Rosa Leon ta huntu ku nos den studio i ta bai konta nos un rato ariba e proyekto aki. Kon ta bai? Bon danki. Tur kos ta nechi? Yes. Ok. Konta nos, bosnan ta di Fundashon Movimento ta Bida i bosnan ta aktivo ku nos grandinan mas tantu, no? Pa Sigur, movimento. Si, si. Nos ta, nos doelgroep ta e adultonan mayor. Nos ta djesi, nos ta bayendo pa djesinku aña kaba dunando servisio na e adultonan mayor rònt Aruba. Ya. I kiko bosnan ke logra awe? Soiso yega na e atenshon ku nos mester di e voto di Aruba pa nos por pasa. Soiso nos ta na e siguiente ronda, pero nos kier pa Aruba vota pa nos tambe, unda ku nos por yega na un kantidat di voto ku ta yuda nos sigur pa pasa pa e ultimo ronda. Kiko e eigenlik boso lo logra si boso wòrdu nominá pa Appeltje van Oranje? E premio mayor ta 25,000 euro, unda cu esey por garantisa e servicio cu nos ta dunando na e pueblo di di 60 plus na Aruba, cu e por garantisa un poco mas e existencia di nos. Con por steun bosnan? Con por steun bosnan? Con pueblo di Aruba por steun bosnan? Bo por subi riba e Facebook page di Fundacion Movimento ta Bida, eynan nos tin diferente video, nos tin e na tur idioma pa tur esnan Por komprondé kiko ta e meta di e proyekto di nos, unda ku bo por djis stem, bo ta bai riba e link, bo ta yena bo informashon anto bra pone e bo voto válido. Hopi bon. E shownan ban steun e E e Fundashon Movimento ta Bida dikon pasobra nan ta esnan ku ta pone e movishon serka nos grandinan ku ta hasi ehersisio, movishon, tin biaha bo sa tin biaha segun bo bo edat ta subi bo ta bira un tiki difisil pa hasi ehersisio di un manera mas fásil. Anto e ora ei nan ta esnan ku ta Tene nos grandinan den movishon. Unda bo tin un lugá kaminda bo sa sié? Kon kon aktivo bo ta? Nos ta aktivo, nos no tin un lugá spesífiko, esei ta nos voordeel. Nos ta rònt Aruba, nos ta yega na tur adulto mayor, nos tin diferente gruponan rònt Aruba i nos proyektonan no tin un lokalidat definí. Ya, ta tin un manera ku masha aktivo tempu ayá, hopi aña pasá, segun mi e ta un dje trèk trèkernan di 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 Fundashon Movimento ta Bida. E ta ainda. Ta koe met koe de Rudy. Rudy Leisner. Aha, aha. Si, ainda ta. Ainda aktivo? Esei ta pio ku kani eh koe me kakiña e ta ainda ta e ta rèk. E ta rèk E ainda? ta rèk ainda, Oh, mi ta sigur ku si, si, kontento. si, si. E ta un dje hendenan, un e ta un dje un dje pilarnan fuerte di bosnan. Si, si, si. E tin hopi aña di eksperensia i esei ta lokual ku nos kier trese dilanti tambe, edat no ta Un no mester Estorbo. un estorbo pa bo por ta activo den sociedad. Dus esey ta nos main focus. Hopi bon. Mi ta contento señora Rosa Leon pa bo tey awe y un biaha mas papia cu nos un rato splica con bo kier pa nan vota pa bosnan y den ki forma y pa boso wordo nomina pa Appeltje van Oranje. Sí, sowieso si bo kier steun e proyecto y garantisa e servicio cu nos ta dunando na e pueblo di Aruba, djis subi nos Facebook page y nan bo ta haña e link unda ta dirigi bo di biaha pa bo por haci bo voto pa nos. Hopi bon. Shonan ban steun Fundacion Movimento ta Bida. Esaki ta un grupo di movishon cu ta yuda nos grandinan haci un tipo di ehercicio, move, tene nan curpa den movishon, mo di bisa. I ta algu importante, paso tin biaha bo bira grandi, bo ta bai sinta den stoel, bo ta ko, bo no ta move mas, etcetera, i ta hiba bo atras. Pero Movishon, e Fundashon Movimento ta bida, ta focus ariba esaki pa bo keda aktivo. I na wor aki nan ta buskando un steun di bo pa asina e nan por haya i gana e e Appeltje van Oranje ku ta un suma kuantioso ku lo bai yuda nan pa nan sigui move Den komunidat, meimei di nos grandinan ku tambe mester ta parti ku nan movishon etsetera etsetera. Hopi danki i éksito. Thank you. Danki pa pasenshi. Thank you. Ta Rosa Leon ku ta den studio na e momentonan aki pa trese informashon pa e komunidat di Aruba relashoná ku e sosten ku nan ta buskando. Keda bo ei mes, nos ta bin un djis ku mas informashon pa bo. Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia Djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight! Directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy, Clayton Raven! Y nos co-main event djanochi, directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina! Y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey! Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e ritz aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco loco, cu Lotto cinco poco a bo ganele. Loco loco, ay cu ticket gratis bo cu hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura, te luna aki. Loco loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hey Matilda, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bo hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale-up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, Cita Aruba NV, the Aruba Tourism Authority, and CNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diescinco yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo! nos ta pendiente pa algun informenan ku ta bai bin mas detayá riba e aksidente fatal ku a tuma lugá un ratu pasá na Calabas. Pero promé ku nos bai na e parti aki nos koleganan ta akumulando informashon, nan ta bezig tambe ku bosero di polis. Aki ratu no move pasobra nos ta bai trese tur informashon aki ku imágen tambe pa bo. E alto komisario di polis, señor Ramon Arnhem tambe yega na e sitio. Mientras tanto nos tin den studio Jessica de Veer ku ta e E Beer and Spirits, ku na? Portfolio Coordinator di Brouwerij Nacional Balashi, pasobra nos ta para apenas un siman leu di evento di Flip Flop. Ta primintí di bira un evento hopi mas grandi aki, ta ke men Jessica kon bo sta preparando? Nos ta den pleno preparashon, Speed i Patrick. Bon tardi por sierto na tur esnan ku ta bezig ta sigui e programa di Enfoke. Nos ta den pleno preparashon, nos huntu ku e team di Elite. Bayendo super super bon. Nos ta hopi excited pa bin bek ku Flip Flop despues di basta aña, mirando ku ta tin pandemia in between. Dus super excited pa ta e bek ku Flip Flop un biaha mas ku artistanan ku ta hopi pidi den nos region. Primordialmente Kes, Michael Teja ku e aña aki a ranka sali ku un kantika ku a gewoon kibra e escenario, vooral temporada di carnaval. Bo tin Alex Sensation tambe, Bo tin Angel Dior ke men un line-up ku ta super nice, ku ta atrae tur diferente tipo di hende, kual esei eigenlijk semper Flip Flop a para p'e, pa tin un line-up ku ta atrae diferente genre di muziek. Dus mi ta kere tin algo pa tur hende por bai i enjoy di djele. Tambe aña aki nos lo tin un área di Bacardi huntu ku Caribbean, dus tambe ta un otro experience ku nos ta bai ofresé aña aki. Bo tin evento den evento. Korekto, korekto. E ta tuma lugar dia promé di yüni, ki ora boso start? E ta tuma lugar promé di yüni, si e ta djasabra, e ta kuminsá seis or i di ora ku nos ranka sali te ora ku e kaba ta gewoon ambiente total. Dus e ta great pa tur hende yega trempan pasobra lo tin entertainment di komienso te final. E ta den área di Bushiri, toch? Sí, den área di Bushiri, korekto. Boso bai sera e ful e área? Korekto. Basta hende boso expect? Nos ta expecting basta hende, benta ta bayendo super bon. Benta, e ticketnan awor aki ainda pa general ta na 65 florin, VIP standing ta na 125 florin. Esaki ta casi casi caba, dus nos ta invita pueblo di Aruba pa cumpra nan ticketnan ainda na e prijsnan aki, prome cu nan subi un biaha mas, prome cu e evento mes tuma luga. Nos ta keda pendiente ori pa esnan ku ta interesá. Ya bo sa kaba, e ta bai na bon. E ta bai tuma lugá na Bushiri, ta djasabra dia promé di yüni, ta kuminsá seis or di tardi, ke men klabá fe trempan pa bo disfrutá henter anochi di un evento ku un kantidat di artista, pero tambe tin DJ i eksperiencianan manera bo a skucha ta bai tin un Bacardi Experience durante e evento aki ku ta Caribank por ta un otro tipo di muzik e otro bo por bai nan si bo ta hala kita bai a banda ke men bo por pasa henter un anochi di diferente eksperiencia diferente musika. Jessica invitashon ta keda na bo. Bon, nos ta invita tur hende pa cumpra nan karchi pa Flip Flop. Tambe keda pendiente di nos social media platformsnan ku ta Flip Flop Festival, pasobra einan nos ta bezig ta comparti kon bo por gana ticket, sea online of comprando bo caha di chel na diferente supermercadonan. Dus keda pendiente di esey. Follow XFM tambe pasobra nan tambe ta bezig cu rifamento di ticket. Y mas cu claro pa esnan cu ta interesa pa keda up to date cu tur cos relaciona cu Flip Flop, nos social media platformsnan ta unda bo mester ta pa bo sa kico ta going on. Danki Jessica. Jessica de Veer di Brouwerij Nacional Balashi hunto cu nos den studio awe. Tin dos or mas diesdos minuut. Nos ke corda bo tambe cu Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda e cliente oportunidad di bira doño di su propio cas. E fecha pa e siguiente djasabra di hipoteca Ta djasabra awo dia 25 di mei di nuebe or di mainta pa un or di merdia. Traha bo sita cu cu un mortgage advisor masha facil. Bo ta subi riba arubabank dot com slash perfect mortgage, bo ta bai make an appointment y bo ta scoge pa bo sucursal preferi, bo fecha, horario pa bo cita y tambe tin opcion pa walk in na nan mortgage booth pa asina bo por ricibi tur informacion relevante pa realisa e cas di bo soño. Ke ben djasabra awo Bo por yega Aruba Bank trankilamente for di nuebe or di mainta te ku un or di merdia i bo por haña informashon òf hasi un aplikashon pa bo sera bo hipoteka. Mientras tanto, e mega dealnan na Lee and Sons Food Market weekend aki ta continua. Lee and Sons Food Market e supermercado mas grandi di Aruba a start awe djabièrnè 24 di mei cu nan cu nan mega deal weekend. Ok, ku ofertanan atraktivo pa un i tur na unda ta ofresé mas balor pa bo kompras ku ofertanan di 50% di deskuento òf na unda ta risibí un item gratis ku bo kompra. Ofertanan aki ta válido te ku djadumingo 26 di mei. Tambe tin ofertanan di fin di luna lokual tambe bo por mira ariba nan website, nan página tambe di Facebook ku tin di Lin en Sons. Probechá, e ta un supermerkado grandi awe djabièrnè 24 di mei na Mega Deal Weekend ku ofertanan atraktivo. Mientras tanto nos koleganan ta kla pa duna nos informashon, preparando, keda pendiente ku pone imágennan un rato asina aki, nan ta na e sitio di aksidente fatal ku a tuma lugá un rato pasá i nos ta pendiente, no pasa mas patras no? Pa asina duna bo informashon ariba loke ta e aksidente pendiente pa e prome informenan ofisial di parti di outoridat na Calabas. Keda pendiente. Esaki ta e imagen mi a bisa bo kaba riba un rato pasá, mas o menos un mei ora pasá a sosode un desgracia na Calabas y cu entre un auto y un brommer bo ta mira imagennan aki bo ta mira e dokter etcetera hefe di departamento di trafico slachtofferhulp y nos a comprende cu alto comisario di polis Ramon Arnhem tambe a yega na e sitio pa asina y nan bo ta mira e persona el a motociclista a resulta a fayesé n'e sitio mes, nan ta p'e kaba, nan ta pendiente pa sperando riba shèrsh pa bin busk'é. Probablemente mirando e impakto nos mag asumí ku velosidat a hunga un ròl pasobra mira kon e outo i e motosaikel a keda ta un impakto basta fuerte. Basta duro cu tabatin como consecuencia cu e chauffeur di auto a resulta herida mientras cu e motociclista a fayece mesora na e sitio. Nos ta comprende cu ta un hende cu ta biba den e area mes, famia mientras tanto a yega na e sitio di desgracia caba y e Ekspertonan, sikólogonan etcetera, trahadónan sosial di e slachtofferhulp ta atendiendo ku famia pa pa duna brinda nan sosten klaro na e momentonan aki e famia ta pasando di un dolor inmenso pa den un pleno mèrdia asina aki un ser kerí di bo un yu etcetera fayesé den un desgrasia di tráfiko. T'esei ta trabou ku slachtofferhulp Ta hasiendo pa papia ku famia, konsolá nan, pero tambe yuda nan den e momentonan aki di hopi tristesa, un sla duru pa e famia aki pa yega na un aksidente i topa ku bo ser kerí tapá e bou i sa ku e no ta ei mas. Ta un dolor inmenso pa kual den e momentonan aki ainda polisnan ta Compilando de laatste informacion pa e vocero di polis, señora Liliana Rasmijn, por suministra e prome informacionnan na prensa. Cu mientras tanto ta presente na e sitio di accidente. Mira señora Maureen Dirks, Maureen Dirks ta e hefe di e departamento di trafico di polis y nan tin e investigacion, nan tin cu bay saca afo Kiko a sosodé, kon el a sosodé ku i ku a kousa un impakto asina fuerte te ku un persona a bin fayesé n'e sitio. E esnan na blou bo ta mira leu nan rònt di e outo ta di e departamento forensiko di polis. Nan ròl awoki ta pa saka potrèt i Purba kompilá delaster un evidensia, prueba, marka di brek, si tin algu den outo, riba e motorcycle, pa por determiná shen por siento sigur pa por present'é na un hues mañan, so por bia e kasonan ki ta bai terminá dilanti mesa bèrdè ku eksaktitut. Kuantu e outo tabata kore, kuantu e bròmer, kon kon ki belosidat e outo ta bin kuné, ki belosidat e motorcycle tabata bin kuné, etsetera, pa por pone esaki riba papel pa present'é den futuro ora ku un kaso asina kinan yega na korte. Aruba e aña aki ya kaba tin algun kaso di morto den tráfiko, esaki ta bira uno mas, nos ta apenas na luna di mei, nos ta di sinku luna. Cuanto aña tin? 29 aña. Chomber 29 aña nos ta komand'é lo ta e víktima di e e kaso aki. Pero mientras tanto nos a kontinuá ku mas informashon mientras ku nos ta pendiente pa nos koleganan na kualkier momento nan lo drenta i asina nos tambe lo kòrta i bai bèk pa Calabas. Mientras tanto shon ainda bo ta na e ultimo momento pa bo like and share, like and share awe pasobra djis aki rato den djes minuut nos ta bay saka e ganador di ticketnan di Bingo Aruba pa djadomingo awo y pa djasabra otro siman. Tambe e ticketnan di Lotto Mini Mega Plus y Lotto sinku pa mañan, Mini Mega Plus pa awe, saconan di Cheetos, tambe cahanan di Calypso tambe nos tin y tambe nos ta bay tin ticketnan di Flip Flop tambe pa e fiesta grandi di Flip Flop cu ta bay tin bandanan djafo y pa otro siman dia prome di juni, prome di juni. Men wak bo busca bo ticket pa e Flip Flop cu tambe ta bay bira un cos grandi grandi na Aruba. Tin malcontento, malcontento ta continua y esey ta na. Na bet. Bet a sali na pia of bin yega we para na Departamento di Recurso Humano y tur cos ta draai rond di e formatieplan si mi no ta hera nan ta disgusta, tin problema, trahadornan ta malcontento y nan a dicidi di bati na porta di Departamento di Recursonan Humano. Leo Herman tabata tey trempan. Adelante Leo. Tin sigur e presidente di sindicato Topa cu ta señor Alonso Tromp. Señor, awe mainta trempan sigur nos ta na e departamento di DRH. Splica nos un poco kico ta e situacion. Baha aki nan si? Si. Splica nos kico ta e situacion. Si, no, awoki nan a lanta rabia pasobra nan ta wòrdu primintí. Kòrda bon, tin dies aña ku nan a primintí, DRH ta primintí ku e formatierapport ta kla, ku nan lo bin kuné. Uiteindelijk Sèptèmber aña pasá nan a bisa sigur sigur ku definitif e ta bini. Uiteindelijk awe ta 24 di mei 2024, dus un aña despues i nada no a tuma lugá. Basá riba esei nan ta hopi rabiá i basá riba e mesun rabiamentu ei nan a bisa ku no, nan ta sali bai pafó. E ora ei topa tei, topa semper ta para pa defendé su miembronan i naturalmente bringa e kousa huntu ku nan. Den e kaso aki a yega kidana pero e direktor no ta ei di DRH. Kon kon a sigui? Ku ken boso ta kombersá? Si, nos a papia ku Kristen, de di tres persona kinanan, mirando ku Gilbert ta e waarnemer i Omaira ta e direktora, pero yun di dos no ta paden, nan tin reunion pafó di DRH. Nan a duna nan koperashon si telefonikamente. E ora ei e derde man a bini i nos a sera e kompromiso ku djaluna awo, dos ora i mei, nos ta kiná atrobe, nos ta sinta na mesa ku nan. I den e kaso aki, dos ora i mei sinta na mesa ta bai bringa pa e trahadónan pa asina ei pa nan por kumpli ku esaki? Si, nos ta defendé nos trahadónan, nos ta zòrg pa yega na un kombenio unda ku nan ta haya nan formatierapport manera debe ser, manera palabrá. I ta sinti ku e trahadornan kier un solushon, nan no kier bai wara mas aña, nan kier pa djaluna tin un kontesta fiho si ta bai kumpli ku nan si òf no. Sí, si no nan ta kifó nan, t'esei ta e meta. Nos ke haye paso ta inkreibel ku ta inkreibel ku e personanan ta bin bai trabou, nos ta eksihí pa nan traha, pero nan mes no sa no nan ta pará. Dus un formatierapport ta hopi importante. Direktora Omaira a primintí nos ku nos ta nos ta bai hayele. Dus lo nos a yele. Djaluna. Mi por scucha cu tin hende ta bisa hasta diescinco aña. Ta sinti cu seria un poco mas, mucho hopi? Nos a coge nechi pa bisa dies aña. Mi ta kere si ta dos aña mes ta hopi. Dus diescinco mas cu esey, si, tin tin hopi un achterstand basta grandi. Dus e ora di djaluna dos ora y mei lo combersa cu den e caso aki cu e director di DRH. Si, cu e team di nan. Dus den cual Gilbert Wernet ta hefe di departamento ey, e tambe ta bay ta presente. Masha masha danki señor Alonso. Sigur tabata presidente sigur di sindicato Topa cu ta Alonso Tromp cu sigur cu sigur ta bin Nos ta bisa hunto cu nos tin un caballero nami bo nomber y bo fam y ken bo ta representa. Ok, mi nomber ta Jean Kelly, mi ta e portavoz di e trahadornan di bid completo. Nos ta frustra pasobra ya nos tin hopi añas caba cu nan ta manda nos di cashi pa muraya. Anto awe nos a dicidi ta basta. Berdad nan ke pa. Nos duna nos máksimo esfuerso na trabou pasobra nan a bin ku un presentatie management. Pero Nos por presenta e presentatie management pero unda mi ta para? Kon nan ke pa ami traha ami no sa na ki base mi ta of unda mi por kana paso no tin un estructura aina. Anto p'esei mi ta kere ta basta. Nan ke men ku tin un konsepto pero e ta aanhouding. Ami ke sa pakiko e ta aanhouding. Paso si bo ta duna otro departamentonan nan e landbesluit of kiko bo kon bo ke yama e formatierapport awor pakiko bet no? Awor dikon? Ki e motibo ta? Paso no ta djes aña ta mas ku djes aña. Anto nos a kansa no. Anto bo sa kiko ta tristo di e koki? Ku ora bo ke bin trabou pa traha kontento felis, nan ke pusha bo ku trabou, pero nan no ke nos tin informatie raport ta kon bo ke bo ta bo ke bo ke pa mi pusha, mi ta yuda bo pusha, pero awoki nan unda ku mi ta para? I ami awo. Kuantu kuantu trahador nos ta papiando di djele? Nos ta un sesenta i piko trahadornan, bo mende? Ta basta. Un departamento ku ta un organo ku ta esei ta esensial pa di gobièrnu. Anto ku bo por bisa e kurason di gobièrnu. Anto mi ke men bo no por trata nos asina. Dikon e trato asina? Bo ta sinti ku mester wòrdu solushoná promé ku, pasobra bo sa otro aña tin elekshon, bo ta sinti ku esaki mester wòrdu solushoná promé ku elekshon? E no mester, e mester di ayera kaba, djayer a kaba, no awe, djayera. Pero djaluna nos ta sinta na mesa ku e direktora anto ku su representante. Pero mi ke bisa djaki kaba ku anos no kier un baliamentu di pa muraya ku kashima hungamenti kiniki paso e wega kaba paso ta basta. Nos ta hende grandi nos ke un solushon pa ambos partido pa nos tin un trankilidat pa nos por traha i hasi nos trabou optimal. Esei nos ke. A bira entretanto dos or mas bintisinco minuut, sete ora exacto kinan den studio. Pa nos bisa bo kedao pendiente den sintonia, nos coleganan na Calabas ta pidiendo nos un tiki mas pasenshi pa asina nos por haña e prome informacionnan for di Calabas. Ta cla? Awor si nan ta cla, nos a comenta. Nos a duna e pase pa nos coleganan cu ta bibo for di e sitio. Marco, conta nos mas. Patrick Spitzy, Sigur un noticia hopi lamentabel pa habri e fin di siman aki for di Calbas, mas o menos algo prome cu un ora y mei. Nos tur a mobilisa nos mes aki den e area aki pa asina ki nos por a cubri un incidente lamentabel. Pero nos bay conversa cu Liliana Rasmey cu ta vocero di Cuerpo di Polis. Liliana, conta nos kico tur bo tin pa informa nos. Sí, bon dia, bon tardi. Ta asina ku pa un ora i mei sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente basta fuerte entre un outo i un bròmber na altura di Kalabas, number di kas diesnuebe. Ta asina ta mobilisá di biaha tur e patruyanan tambe i na unda ku na e sitio ta bin enkontrá ku un persona, e shofèr ariba e bròmber ku den un situashon basta grave. Ta asina ku nos tin di informá ku lamentablemente pa dos ora i dies dòkter Texir ta konstatá morto di Jefferson Manuel R. Lopez, nasí dia sinku di novèmber diesnuebe nobenta i sinku. E mucha hòmber ki ta tin apénas binti ocho aña di edat. Loke nos por bisa ta ku e aksidente tuma lugá entre un Toyota BYD blanko numerá A 59462 y un brommer di MFA 2491. Nos por bisa cu e chofer a wordo deteni. El a manda boso por a wak la berdad el a wordo hiba hospital pero e ta deteni p'esey polis a bay cunele y na unda cu e ta bou di influencia. Dus awoki ora e keda cla tur cos e mester bay duna cuenta tambe na husticia ora pa e acto aki. Cuanto el a supla? Ami no tin e number of e. Resultado exactamente, pero si mi por a comprende for di hefe di trafico cu e ta deteni pa maneha bou di influencia. E investigacion cu tin cu bay tuma lugar ta uno basta riguroso cu departamento di trafico mi ta wak tras. Si, mane bo ta wak ta trafico so no, pero bo tin polis tecnico tambe, bo tin fiscal tambe cu a yega n'e sitio, donde cu ta dicidi di tuma e curpa den beslag tambe, y na unda bo ta wak nos tin dokter Texir ainda y departamento di slachtofferhulp. Mirando ku e persona ta bibando serka ki banda, por bo ta wak tur e aglomerashon, famia i tur konosínan a bin di biaha na e sitio tambe. Sra. Rasmey, kisas tòg un. Pa nos ta scucha ki nan famianan ta hayando e shock awoki di e noticia lamentabel aki. Kisas un yamado pa concientisa nos comunidad pa locual ta e fin di siman aki sigur. Si, ta asina cu nos tin un weekend basta druk y na unda cu nos ta haci un apelacion bia mas hopi bia nan ta pensa cu ah no cada bia nos ta pone cona nos ta ripiti mesun cos tambe di Ora bo ta bebe please no stuur pa esaki ta e consecuencianan. Please nos haci un apelacion un weekend basta druk tin hopi hende riba caminda pone tina pone atencion pasobra nos no kier duna un noticia lamentabel pa e proximo biaha un biaha mas atrobe y e mucha homber aki ta di lamentablemente e ta di seis morto den trafico pa e aña aki. Danki. Patrick Speed pues esey ta nos reportahe aki for. Di Calbas Jefferson Lopez, nací 5 di november 1995, aki motociclista cu a perde su bida aki riba e caminda di Calbas. Un comprende diferente hendenan ta bezig ta message nos, e ta nan colega, e ta hopi yega den nos comunidad pa locual ta su hobbynan cu e ta tambe perform den su ambito social. Entonces sigur e ta un shock pa hopi hende cu ta siguiendo E transmision di nos colega Carlos Yedala como tambe aki atraves di Enfoke pa locual ta situacion cu a cay presenta. Señora Rasmijn a caba di confirma cu e chauffeur di e vehiculo, un vehiculo di trabou mi ta wak, a cu ta completamente kibra parti dilanti manera boso por mira e impacto uno basta fuerte. E persona aki, e chauffeur masculino, deteni, el a worde hiba hospital si pasobra ta keha di hopi dolor na su lomba. E deteni pa su e sospecho ta cu e tabata stuur un vehiculo di motor bao influencia. Mientras tanto famia, ruman, primonan, sobrino, tur hende ta yegando aki na e sitio preocupa, mi ta scucha e sigur e e hendenan ta yorando aki e ta sigur un situacion hopi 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 tristo pa por ta presente aki y trece e noticia. Sigur cu no ta un manera cu nos kier a habri fin di siman, un noticia hopi lamentabel aki na Calbas, hopi hende ta en shock. Pa lokual ta e situashon aki na Kalbas. Nos ta keda peto bai pa asina aki duna bo mas update riba nos website 24 ora dot com. Patrick Speed pues esaki ta bira e di seis morto den trafiko aki riba nos isla. Esaki pues nos reportahe aki hunto ku Brian Coleman, Carlos Yedala, nos kolega Leo Herman sigur aki nos tur presente pa trese e notisia aki na nos komunidat, un notisia sigur di lamenta. Danki Marco pa informacion di parti di nos tambe di Headlines Group 24 ora enfoke y tambe trempan nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famianan nos ta comprende cu e ta un persona un hoben hopi activo den deporte di futbol e ta tambe e ta un empleado di compra y ya caba nos a tin contacto cu compra nan a confirma na nos tambe cu nan a perde un gran colega un persona cu a fayece Den un accidente tragico y Patrick si bo tuma nota e ultimo mortonan aki segun mi ta hoben hopi hoben ta bay. Hopi hoben aparentemente mucha homber ta hunga pa SV Britannia den pasado hunga pa RCA awo ki ta hungando pa Britannia ta un deportista un futbolista Jefferson Lopez masha conoci el a bin hañe den e parti aki. Fiscal a tuma decision pa tuma ambos vehiculo den beslag pa asina cu polis por haci un trabou y un investigacion forensico mas detaya pa asina yega afo na kico y con e desgracia a sucede. Lamentablemente, auto di compania, di compania security, un ora y mei e persona ta burachi. Aparentemente bo Ku influencia. outi trabou. Nan ta sospeché Nan bo ta sospeché. influencia. Nan a detené. Nan a detené hib'é pa nan por lag'é supla na wara. Mi ta suponé nan el a supla i nan kaba. I nan tin ku hiba bo wara pa bo supla riba un mashin mas sofistiká. Pero si bo si bo kousa un aksidente burachi ku konsekuensia fatal, e chèns ta hopi grandi ku nan ta warda bo den sèl te dia bo kaso bini padilanti. Un kaso lamentabel ku un desgrasia ku nos por a evitá dor di Evitá ku bo tin hendenan asina ki ta stuur outo di negoshi, outo di trabou, mèrdia un ora i mei burachi. Men, ta fe mainta bo ta bebiendo tok outo di trabou. Dus, laga nos ban mira kon e kaso aki ta desemboká i lo sigui. A bira dos or mas 32 minüt. Te ora eksakto kinan den studio. Ta tin un bon notisia ku nos ke kompartí ku nos televidentenan, nos siguidornan ta relashoná ku Dòkter Horacio Oduber Hospital kaba di anunsiá ku nan a realisá un operashon históriko. Históriko pasobra a bin un spesialista for di Kòrsou ku tin un spesialismo ku Aruba no tin. Anto el a bin Aruba pa realisá un. operashon spesífiko aki na Aruba hasiendo uso di nos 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 infrastruktura huntu ku nos dòkternan pa asina por hasi un operashon ku den den pasado Aruba mester a manda hende Kòrsou òf manda hende nan Colombia etsetera pa hasi awor ki nan a hasié aki na Aruba mes. Awe nos a invita colega Nicole Boyé di Kòrsou. E ta un longchirurg na Kòrsou. Dor ku nos ta tin un operashon di pulmon basta kompliká. E tipo di operashon aki ta bon pa nos hasi nos dos huntu òf si no nos mester a manda e pashènt afó. I p'esei mi ta kontentu ku Nicole a bin. Ku asina nos por hasi un eigenlijk un operashon di pulmon via un kijkoperatie unda nos a saka un pida di e pulmon pa asina aki ku e pashènt por hala mas mihó rosea. I esaki ta eigenlijk den e lokual ku nos kier pa e samenwerking entre e islanan. Nicole ta un par di aña na Kòrsou, ora ki ta eigenlijk e promé bia ku nos a invitá Nicole pa hasi un operashon akinan na Aruba. Sí, ami ta cirujano di pulmon. Esei ta loke mi ta hasi. Mi ta hasi operashon di tripa tambe, pero mi ta hopi kontentu ku nos por a traha huntu awe i hasi un operashon huntu. Mi ta kere e e samenwerking entre islanan lo hisa kalidat di kuido den e área di pulmon sigur. Wèl, laga nos bisa na Aruba ta promé bia nos hasi e e operashon di eigentlik un redukshon di e e volumen di e pulmon. Pa promé bia ku e no ta pasa hopi, mi no sa na Kòrsou kuantu bia Nicole ta hasié, pero ta algu ku si, ku si nos tin e eksperensia akinan, ku Nicole por bin akinan vários bia pa nos hasi esaki, ta algu ku den futuro nos lo keda hasi sigur ku si. Wèl, mi a enjoy pa operá huntu ku mi kolega Yuri Cáceres. Anto mi a sinti mi hopi wèlkòm. E hospital a ègt habri nan brasanan pa mi. Anto ta tin eigenlijk tur kos ku mi ta tin mester pa hasi e operashon. Sí, esei tambe ta importante ku nos tin eigenlijk tur kos akinan, dus nos mester a hasi un ekipo no otro, pero ku Nicole su eksperiencia huntu ku nos, nos a logra di hasi e operashon ku a bai hopi bon. Esei ta Yuri Cáceres, e chirurg di Aruba, pero tambe hunto cu señora Boyey, un dokter, chirurg specificamente di pulmon y tripa na nos isla ruman Kòrsou. Ey bo por mira cu mas cabes ta pensa miho y nos pone e forsanan hunto, nos por realisa asuntonan y cosnan mas grandi. Danki na dokter di Kòrsou pues cu a bin Aruba y a El a sinti su mes masha na kas, e ta bisa. El a sinti e bon bini den hospital na Aruba. El a hasi operashon i nos tin un pashènt ku no mester a bai te Colombia òf afó, te Hulanda, sino por a hasi su operashon aki na kas mes i keda serka di kas i di su famianan. A bira dos or mas 36 minüt ora eksakto ku nan den studio. Mientras tanto shon nos ta pendiente pasobra den e proximo rato nos ta bay saca e ganador di e like and share no ya nos caba nos ta bezig caba pa saca e ganador keda pendiente hende bo por check like and share den pura haya caha di calypso caha di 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 chiwis tambe di como di Ku nos tin awe di Cheetos, Kepsa di Trempan ku 24 ora, ticketnan pa Bingo Aruba pa djadumingu awo, kachinan di Bingo Aruba pa djasabra tambe di Aruba Soccer Academy, tambe ticketnan di Lotto Mini Mega Plus pa awe, Lotto 5 pa mañan. Nos tin ticketnan di Flip Flop tambe, Flip Flop. Tur esei ta ticketnan ku nos tin pa awe bo abo tambe gana ku like and share den nos den nos edishon di Enfoke riba Facebook page di 24 ora, e pagina di noticia, no lubida. E mientras tanto na Palo Marga ta tin un situacion cu a presenta unda cu nan a basha asfalt y e co a sak. Nos a logra tambe di haya un declaracion di un di e personanan cu ta encarga cu e e control di di control di calidad pa loke ta e pista, un experto mericano cu ta na Aruba y a obliga nan ranca tur loke nan a basha pa asina pone tur cos di nobo. Well, nos coleganan Theodor de Jong tabata pariba y a logra capta esaki y un entrevista tambe pa splica ki tempo mas o menos e pista di Palo Marga lo ta cla. It's going really good. We've got. So kind of the process of how we do this is come in, the contractors poured the concrete and the asphalt. We've got a great big machine down here that we brought from America that flattens it and it makes it within two meters over six meters, very, very flat like a pool table. And then we have these grinders here that finish the surface so it's completely raceable. We had a little irregularity in the asphalt down here, and so they're digging that out, and we're replacing a six meter strip in there with concrete um, just to take care of any problems. It's the right thing to do. We should be completely finished in 10 days. Um, after we get done, they have to clean it for about a week. Uh, there's a lot of cleaning to do. We got to get all this dust off. And uh, the, the track staff's aware of what they need to do. That'll take about five days after we're done. We're going to be done Sunday. And uh, from there, basically the following Sunday, they can start putting rubber on this uh, a, a race surface. Yeah, for just two days and just kind of help them with the start of the cleanup. I've got another job in America, or actually Canada, that I have to be at on next Wednesday. Yeah, I, I kind of have an instruction booklet that, that I give them, and I go over in person how we do it. They bought a bunch of new equipment that we should have here in another month or so. Um, that's just the latest technology in, in drag strip equipment, and that's already that process is in the works right now. But the track staff have a good grasp on how to put the rubber surface on. They've already bought equipment from me in the past, and uh, they can put the initial surface on with what they have right now. Absolutely. I mean, you've got one of the flattest racetracks in the world. I, uh, I told several people here I'd bring my personal car out anytime and run this, and I, my car is very, very fast. I'd go down it the way it is right now. A bira dos or mas 39 minuut, dos or y 39 minuut exacto aki nan den studio. Nos sigui tambe e parti final di nos informenan pa awe. Mientras tanto, eh, nos tin ganadornan um, di loke ta like and share, Jawerson Martinez. Jawerson Martinez ta un ganadornan y tambe Julieta Richardson Laclay. Shonan atencion, atencion. Esnan cu conoce Jawerson Martinez of Julieta Richardson Laclay, por fabor, avisa nan cu nan a gana e like and share di e, e, Enfoke riba Facebook page di 24 ora. Anto bo ta bisa nan pasa aki na Likes Building, e piso ariba, y nan ta bay cu nan premio. Bin identifica nan mes, Jawerson Martinez, Julieta Richardson Laclay, ta e ganadornan di like and share awe y nos ta invita bo pa bo pasa akinan y bin busca bo premio um, pa loke ta like and share di Enfoke riba Facebook page di 24 ora. Bin busca di bo, prome cu sincor, pasa busca, bay cu bo caha di Calypso, bay cu bo ticketnan di um, Bingo Aruba, pa diadomingo awo y pa diasabra otro siman, bo cupsnan tambe, bo ticketnan di Lotto, Mini Mega Plus pa awe, Lotto 5 pa mañan, y tambe ticketnan di Flip Flop, cu tambe tambe bira otro siman diasabra. Pues pasa, bin busca bo premio y tambe e Cheetosnan tambe pa bo saborea crack den bo boca, masha dushi mes e Cheetosnan ta. Bin busca bo co, bin busca bo premio, pa bo bay cune y pasa un dushi fin di siman tambe. Mientras tanto, prome cu nos bay Speed, um, m'a comprende cu awe mainta un recherche, un basta jong si, pero un recherche cu ta aspira pa bira hefe, ta aspira pa bira inspector, ta e hefe, ta un di e hefenan di departamento di drugspanden cu no mas cu siman aki a hit dos cas, un den Rancho, un na Cerro Patricio mi kisa. Um, wel e hefenan Donato a caba di haya ontzegging toegang awe, ta envolvi den mafiamento di overtime. Cay ta yena overtime, mas cu 350 ora di overtime pa luna. So, e ta duro, si. Investigacion andando, awe nan a suspende for di su trabou como polis. El a wordo ontzegd de toegang, suspendi y tan tin un investigacion awoki interno tumando lugar contra dje. Nos a scucha si caba cu Mi sa cu ta traha duro si. CAD, of ta un departamento di gobierno, esa DRH, a cuminsa un investigacion par di siman pasa caba den cuerpo policial. Den polis tin hopi pagamento di overtime. Nos ta piano di miyones pa aña cu ta bay na pagamento di overtime. Y berdad, hopi biaha e departamento di recherche pa ta onderbezet, ta nan ta traha oranan extra of tambe Polis no tin ora, no? Si un hende, bo por bisa e, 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 e criminal, ey, no, no tira atraco dos ora y madrugada, tira entre ocho ora y media y cuatro ora di tardi. E ta pasa na cualkier momento y cu ta pone cu e mando policial tin cu saca recherchenan for di cas etcetera riba overtime pa nan por realisa cierto trabounan. Pero hopi biaha ta duna nan tambe manera un man liber pa nan mes yena nan overtime y por ta den esey bashi dal nan, nan por yena e ko bay off yena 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 di mas. Yena te di mas, por ta no ta controla of e control ta deficiente paso si tin mafiamento di overtime ta dos hende mester bay cas. Esun cu ta yene na su beneficio y e hefe cu no a controle. Esun cu a aprobe. Paso ami ta hefe di recherche, mi ta mira un di rechercheurnan ta ta riba un overtime y mi no ta mira na trabou, mi no ta mira ni un zak di dje, mi tambe mester bis'é pa ey ey wanta campeon, ta con e koki ta bay. Y akinan nos ta bay keda pendiente pa e investigacion. E ta basta activo si, mi sa kico bay robes esnan. Un ko bay robes, un investigacion pa 350 ora di overtime pa luna andando den cuerpo policial pa cual un recherche awe ora lo presenta na trabou nan a bis'é entrega bo arma y bo badge y bay bo cas bay sosega bo curpa pasobra nos ta investigando bo pa. Bo a traha mucho overtime, bo ta mucho cansá. Bo ta mucho cansá y bo cartera ta mucho yen pero bo no a traha overtime ni di berdad. A bira dos or mas 44 minuut. Awe ta djabièrnè. Awe ta dia. Sunchi dushi pa bosnan tene. Un sunchi di Sol Beach. Asina mes. I ein Mariah Carey den dje. I tambe Guy Marley, nieto di Bob Marley ta na Aruba. Nieto di Bob Marley. Ya mi amigo Klaber ta den avion sintá kuné. Mi amigo Klaber tabata sintá den avion kuné. Bo ke wak e? El a yega Aruba. El a yega Aruba ariba American Airlines. Lugar e ta saka potrèt, el a mustra bo. Mesora ki bo por mira ku el a yega Aruba. El a yega Aruba, e mand'é kinan pa bo mesora, pa bo mand'é pa mi alá, pasobra e guy ku a yega e ta hombre, mira e ta e ta huntu ku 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 Klaber Alberto aki. Klaber. Alberto Klaber a saka un potrèt kuné, e nieto di Bob Marley ta na Aruba i nan ta bai presentá tambe den Soul Beach, Mariah Carey i tambe Boyz II Men. Boyz II Men. Ta e potrèt di nan nan, esaki ta, e tin kara manera di Bob si. E tin cara di Bob Marley. Ke men pa bo sa ku e ta na Aruba e ta bai presenta den Soul Beach i mi ta mira ku tin un interes tambe lokal pa loke ta e e e e kon bisa e hendenan ku nan a invita. Claro. Pasobra tin artistanan, artistanan invita, cantantenan e e nan Mariah Carey e i tambe Boyz II Men, Guy Marley aki tambe ke men e ta bai ta un ta bai ta un ambiente basta bon. Ke men DJ Jeff C. Jazz tambe ta un di nan ku lo bin duna presentashon. Ku dos or mas 45 minuut oyente nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos yama bo danki. Nos kaba bo sa ku nos ta apresiá mashá ku bo ta ei tur merdia klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui enfoke di serka. Bai poko poko den fin di siman, bai poko poko den tráfiko, baha pia un tiki fi gasolin, baha e velosidat, bai suave pasobra djaluna nos ta konta ku bo na e mesun ora i na e mesun emisora. I no bebe i stuur. Un bon fin di siman.